lelei, talofa ma le laufofoga fiafia. Taumaliu atu nei vaega o le taeao lea ua toe 20 minute le toe na talea ia o le itula e 7 i lenei taeao le tautua ma le auaunaga nei a le Siufogo o Samoa le 2AP ia i lenei taeao fou ma lenei taeao manuia lea ua tatou ulia ia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai Sili o le lagi. Lea ua tatou i ai i luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa ia i lenei vaega o le taeao le aso tofi lenei aso 11 o le masina o Iuni 2026. Ia tatou viia ma faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua lea ua mafai ona tatou toe feiloai ai ia i luga o peau ma galugalu o le ea ia i le lagi soifua ia lagi matafi ae le o le tulouna o le lagi pe upu o le atunuu lenei taeao ia ona o le agalelei ma le alofa o le Atua na ia apelepeleina lou soifua ma lou ola ia faapena foi ona mou atu ia le pogisa. E i le talitonuga ma le manatu sa maua se faiga malologa filemu ma le toafilemu ia i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Peitai lenei taeao ia oka tailo ia te oe po o le a sou lagona ia pa o au ia ia Faafetai lava le loto le Atua, maua le ola, maua le malosi. O a mai oe lenei taeao. Lea ua tatou i ai i luga o le tatou polokalame, Talofa lava Samoa i faaloaloga, ia, a le Pulega ma le aufaigaluega le Fexco Company, lala uma lava le Western Union, i lo tatou atunuu, Tumua nei aemaise le motu tele i Salafai. Ia, o le auaunaga na ma le kamupani a le Fexco, ia, lea o lo o tumau pea lona tauau ma faamafola mai pea o latou aao e lagolagosua malosi le tatou polokalame. Ia, to'a atu lea lou lima, tuu mai lou aao, ta lulu lima ma ta faatalofa i lenei taeao, o a mai oe? Ah, o le fesili lava lena, o a mai oe i lenei taeao? O e ala mai i le fiafia, po o e ala mai i le mafatiaga, po o e ala mai i le faaluafesasi o lou, o lou mafaufau. Ah, o au, o ou ala mai le taeao, leva ona manaia le taeao faafetai i le Alii. Ia, ua aulia le isi aso fou. Ah, ia, ae... Na, ah, faafetai i le Alii i le ola ma le malosi. Tatou polokalame faagasolo lenei vaega o le taeao. Tatou asia le tatou ripoti lata mai o le tala tau ia se taimi o le taeao nei a le ready mai ia i le taimi masani ia ona tatou talia ala ia lea se taimi e tulaga pei ona ona i ai le tatou tala tau. O le uluai faasalalauina atu tatou tala fou mai Vaifanua le tala itula e 7 i le taeao nei lona toe faasalalauina pe a tala itula e 8. Faamanuiaga o soifua ma aso fanau le afa 8 le aso 11 nei o le masina Iuni, ia aemaise foi o o tatou fesootaiga masani, ia ua e talo le iva maea le tatou feiloaiga lea le tatou polokalame lea i luga o le tatou live pei ona ifo la ia le tatou 2AP Facebook page o le tatou 2AP YouTube channel, ia o tatou Sina Radio app ma, ma tatou vaega uma i luga o le tatou initaneti. Ia, a o le tā foi o le iva lenā. Ia, mea na e ala ai ona faamaea le tatou Talofa Lava Samoa i le tā le iva. Ia, ona o le tā le iva. Ia, ona maua lea o le matou sootaiga tuusao ma le leitio faava-o-Malo Niu Sila. Ia, aua foi le tuuina mai o latou tala logo puiliina i lo tatou atunuu. Ia, tulaga e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. A, ia, o lena, o tulaga na e pei ona i ai le tatou, le tatou polokalame. Ae faatalofa atu, ia, i le mamalu o nai tatou paaga i latou lea ua mafuta mai luga o tatou upega tafailagi. Ae talofa atu le susuga ia Faafetai Amosa, ia, manuia ou faiva lenei aso fou mai Melepone i Ausetalia. Malo lava le soifua manuia, lau susuga Faafetai, manuia tele tiute ma faiva ma fuafuaga, ia, e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Ia, ma tala tatou upega tafailagi, tuuina mai foi lau faatalofa i luga o le tatou Facebook page, ia, ma tatou YouTube channel, ia, ona matou faaleoina lea, ia, o lou finagalo lenei taeao, aemaise se faamanuiaga o soifua ma aso fanau. Tele lava vaega, ia, e talatalanoa ai foi ma tuuina atu ia aua le silafia o lo tatou atunuu, ia, e le gata o tala mai i ma o lenei lalolagi, ia, o tala o taua, o le a se tala mai le tamaoaiga lufilufi o le lalolagi atoa i lea atunuu ma lea atunuu, ia, o tala o taua e pei ona i ai, ia, vevesi o lea Malo agai atu i lea Malo, ia, aemaise foi, ia, o tala le suauu e pei ona vevesi ai foi atunuu latou ia. Ia, o suiga ogaoga o le tau, ia, lea lava tatou te vaai ai i lea taimi ma lea taimi, ia, e faapena lava le taaviliga o lenei lalolagi ma lenei soifuaga o lo o tatou i ai. Ia, e i ai le taimi e manaia ai, e i ai foi le taimi e tamoe ai, e i ai foi le taimi e faaleseki mai ai. Ia, tulaga e pei ona i ai ia taaviliga, ia, o suiga ogaoga o le tau. Se tasi lea o mataupu e tele ina laualuga i ai, ia, talanoaga foi ma fonoa ai le tele le gata o taitai o atumotu o le Pasefika, lenei tulagi o lo o tatou i ai. Ia, aemaise foi o se tasi lea o mataupu e tele na fonoa ai ia atunuu tetele o le lalolagi atoa. Ia, po o le a se fofo, o le a se auala e foia ai, ia, ua le fai mai, ia, o kasa oona, o le tele o fale gaosi oloa foi ia, ia, le faaleagaina ai le osone ma mafua ai, ia, e le i maua lava se fofo. O talanoaga uma le faatino ma vaega uma, ia, o lea e taumafai ina ia faufau pea ma faufau pea, ia, aua se leleiga, ia, o le isi vaega talatalanoa i ai, ia, o tulaga tau le soifua maloloina, i lea atunuu ma lea atunuu faamai Ebola la le foi toe aumai ai tala le atu Aferika, Aferika i Saute, ia ma nai atunuu ia tauaafia atu ai foi ma nisi o atunuu i totonu o le atu Asia. Ia, o le tele o faamai na, ia, e pei ona i ai le Ebola, ia, ma faamai e mafua mai meaola, tulou le taeao ma le faafofoga mai. Ia, o nisi o vaega, tulaga foi ia i mafuie, o tsunami, o lologa, ia, lea foi pei ona aafia ai nai nisi o atunuu o le atu Asia, ia, ma atunuu tetele o le lalolagi. O le tele ia ma le anoanoai, ia, o mea ia talatalanoa mai ai ia upega o tafailagi i lenei vaega o le taeao. Ia, tatou te faasoa i ai. A o lo tatou lava ia laufanua ma lo tatou atunuu ma lo tatou tofi nei Samoa, ia, aulelei le alafai mai lenei taeao. O lea foi matau atu i fafo atu o le tatou ofisa ua tatafa atu o tauleleia. Ia, i lenei aso fou, ia, ou te iloa o le lagona na o lo o faagasolo pea suega a nai fanau, ia, suega foi ia le ogatotonu o le tausaga po o le mid-year exam, ia, lea o lo o faagasolo i lenei vaiaso fuafua e faamaea lena vaiaso fou. Ia, tulaga la na e pei ona i ai. E i ai nisi o vaega foi ia o le faamanatu i nai matua pili aoga a nai fanau, e i ai nisi o aoga lea faapea e le mafai ona sue lou alo, ia, pe afai e le i totogiina le pili aoga o le kuata lua lenei, o le kuata lua. Ia, afai foi e le i totogiina le pili aoga o le kuata muamua, ia, e le mafai foi ona sue lou alo. Lona uiga e tatau ona totogi le pili. Leai e le aoaia le matapia le manaia o le faamanatu, ia, ma le taulogologo foi i le tatou pitolaau o tatou o matua, ia, aua o lea tupu, o lea tupu nai nisi o aoga le toe tutuli mai nai fanau foi i le fale se i vagana ua avatu le pili. E i ai foi nisi o aoga tele, aemaise lava aoga a le Malo, ia, o lea ua taoto le fuafuaga ma faapea na o le lua kuata e totogi. Ia, ua le e le seleni foi lea faasafua, ia, a lo tatou Malo mo aoga uma lava. Ia, lea la ua amata ona ifeki i nisi o aoga a le Malo. Ia, o le tulaga na, na o le lua ia kuata e totogi, a o isi kuata e lua le mulimuli, ia, leai o le tupe na lea ua totogi e le tatou Malo. Ia, o le tamaoaiga lufilufi lima lelei, ia, le o tatou atunuu, ia, e faapena foi ona tele le fesoasoani, ia, e maua mai ai tulaga pei ona i ai le faasoasoaina. Ia, ae e manatu foi isi vaega sia ua usu mai luga laletele i lenei taeao. O savalivali mai le vaveao o le tatou ofisa, o ka se, o lea ua pisi mai le auala. E le o tai ai le taimi foi ngale kai kasikasi mai pasi. Ia, pe o la aso ia, ia, pe vaai lava na o pasi lava mai afioaga ma alaalafaga i tua, ia, na o pasi e usu atu e tuli le vaa usu i le motu tele i Salafai, ia, a o le taimi la lenei, leai. Faasolo mai le ta o le 4, afa o le 4, oo mai le ta le itula e 5, ia, faasolo mai la ia i le tea laitiiti lava o le 5, ia, o le taimi lava lena ua amata ona pisi mai ia femalagaaiga i luga lautele. E matau atu la o lea o le a ta le 7, ia, o lea ua amata ona fusi mai, aemaise lava, ia, o le mamalu o le aufaigaluega e vave ona amata. Tau tulituli mai foi la ia lea le taimi le tau kilia ai le auala ma tau feoloolo ai le pisi o le alatele. Ia, ae le gata lena, ia, o le pitolaau foi a nai matua molimoli nai fanau i a latou aoaoga, ia, aemaise le tulituli le taimi o latou suega tele na amata i le ta o le 8, ia, e pei ona molimauina, ia, a tatou aoga a nai fanau. Nei taeao, faatalofa atu le uso ia Oriana, ia, ma se latou aiga i lenei taeao, talofa atu le susuga ia Seula Metisi, ia, aemaise foi o Talosaga, ia, Gloria, o taeao, ia, malo lava le alausu, malo foi le onosai tiute ma faiva, ia, o lenei aso lulu ia te outou. Ia, i foi nisi atunuu, ia, ua faateleina le malulu, ia, tulaga pei ona i le aisa, ia, ma vaega faapena, ia, a putiputi lo outou soifua, ia, pei ona i ai suiga o le tau, ia, aemaise lava foi le taaviliga o nā atunuu, ia, tou te aumau ai. Se mai lea o le valu ati lea ua toe 10 minute le toe na talea o le itula e 7 lenei taeao. Ia, tatou see mai se tatou faafiafiaga, mavae foi o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia, i lenei taeao, ia, ona tatou faaauau ai lava lea, ia, tulaga pei ona i ai le tatou polokalame Talofa Lava Samoa. Ia, faafiafia atu lava pese nei a Jenari Tautua, Tumutumu Atu Mauga. Fesili e tumutumu atu mauga Toe loloto i le sami ulaula Faapena lou alofa mo oe La'u pele e mausali E malu i le matagi taeao E malosi atu i le poutu Faapena lou alofa mo oe La'u pele e mausali Lo'u aue oe lo'u lagi O oe ou fatu O oe o la'u hani Lo'u aue o oe lava ua tasi O oe ma'u seia oo i le lagi Fesili e tumutumu atu mauga Toe loloto i le sami ulaula Faapena lou alofa mo oe La'u pele e mausali E malu i le matagi taeao E malosi atu i le poutu Faapena lou alofa mo oe La'u pele e mausali Lo'u aue oe lo'u lagi O oe ou fatu O oe o la'u hani Lo'u aue o oe lava ua tasi O oe ma'u seia oo i le lagi. O le taimi le ua ne vaega o le taeao lea ua toe 5 minute le toe na talia le itula e 7, ia o le faafiafiaga na sa e faafofoga mai ai mai le aufaipisinisi Tenari Tautua. Faatalofa atu le susuga ia Erin Fialogo, soifua manuia lenei taeao, ia lea ua usu foi mafuta atu ma le tamā, ia le tofa ia Lio faapea foi Manu, manuia tele a lou aso, faafetai tele Erwin, ia alofa atu foi si toeaina, ia ma si loomatua, manuia tele o tou faiva lenei aso. Faatalofa atu le susuga ia Ram Lamoa, ia le lo mafuta mai ma se latou aiga i nai Aukilani, Niu Sila, manuia lenei aso lau susuga Ram. Talofa atu i le faletua ia Marie Leota Alosio, taeao manuia i le alofa o le Atua, malo le soifua manuia. Ia, alofa atu foi Marie, manuia tele tiute ma faiva o lenei aso. Ia, lea o lo o mafuta mai ma se latou aiga i Brisbane i Ausetalia. Faatalofa atu le tina ia Matile Matiasi, ia, ma se latou aiga, taeao manuia, ia, manuia tiute ma faiva, malo le usu, malo le galulue, manuia lau aso, faafetai tele lava, ia, ia te oe le tina Matile, manuia foi lau tapuaiga lenei vaega o le aso. Faatalofa atu i le susuga ia Jacinta Peters, Jacinta Peters, ia, talofa, soifua manuia, Malo le faasoa, faafetai mo polokalame. Watching from Alaska. Manuia lau auaunaga, faafetai tele lava Jacinta. Ia, manuia tele foi le aumau ai nā atunuu. Manuia tele lenei taeao. Ia, mo le mamalu o le au faafofoga lea, faatalofa atu le susuga ia Marie Leota Alosio. Ia, mo outou. Good morning everything. Ia, talofa le uso ia Oliana, Falelaulii, le lo mafuta mai sa latou aiga i nai California. Ia, malo lava. Ui, i ka le laia i nai California. Ia, faatalofa atu foi le susuga ia Sauaiga, Siua Save, Tuatagaloa. Faatalofa atu lenei vaega o le taeao, ia lea o lo o mafuta mai Long Beach, California. Malo le soifua manuia, manuia tele lenei aso lau susuga Sau. Ia, o T Lamos Telesefo, malo le alausu lenei taeao tiute ma faiva, malo foi le onosai galuega ma tiute, ia pe afai ua e eseese atunuu, ia eseese atunuu, eseese foi le taaviliga o le isi vaega, ia o lea lava e faaauau ia malologa o le po, ia pe faatoa oo atu po o le ta o le 2 po o le 3, ia o le isi vaega, ia po o le 12 foi i le po, o le isi vaega lea ua muamua atu iā tatou nei Samoa, po o la ua leva ona amatalia galuega ma tiute, ia la e toeitiiti oo atu latou i le latou taimi malolo po o le taimi lunch, ia o tatou nei Samoa, o lea e le i ta le 7. Ia, o le isi vaega, o lea ua faatoa, o lea e muamua ai tatou. Ia, e faapena le taaviliga o lenei soifuaga o lo o tatou i ai. Good morning sis from Auckland, New Zealand. Ia, o lea o lo o mafuta mai le susuga ia Faleulu Francis Sua. Faafetai tele lava uso, ia, lau susuga Faleulu, manuia tele lenei aso alofa atu mo oe ma le aiga, tele nai tatou paaga. Ia, faafeiloai atu, faatalofa atu, o le agaga lava ia o le tatou polokalame lenei taeao, le maua lou fiafia. O ou sau foi, o ou sau foi, ae aso fai foi au lenei taeao po. Ia, faafetai lava i le Alii e tumau lava le fiafia. Me me o le manaia o le o le manaia o le mea foi lea o le ala usu i luga, ia ona sau ai loa lea. Ia, ae faamalo le ala usu, e foi si vaega sia ua leva ona ua leva ona amatalia latou galuega. Ia, malo. O ou usu mai le taeao, tilotilo ai i luma e nai nisi o faleoloa lea ua ua leva ona ready atu ia le tulou le taeao, o le ulo koko alaisa, o le ulo koko esi, o le ulo kopai, ia laiga i luma laulau, o faapapa, ia o vaega uma lava na, ia faamalo le alausu, le mamalu foi o si tatou atunuu, ia aemaise latou e tapenaina le malu o le taeao. Ia, lea la pei ona i ai, faatalofa atu ai, ia, malo lava le soifua manuia, ia, malo le usu, malo foi le onosai ma le faamalolosi, ia, i lenei taeao. Ia, aua a le usu, ia, e tusa ai tatou ma nai atunuu ia, nai o tatou tagata ia e alaala ma papaae i atunuu i fafo. A le usu, ia, e le mafai ona pay le fale la e nofo ai, pay le pili o le paipa, pay le moli, o aoga a le fanau, o meaai o le vaiaso, ia, o mea fai a le lotu, o kupe e lafo mai e vilivili atu ai makou i nei i Samoa. A pēnā foi la tatou i nei, a le uso e faigaluega, ia, e le maua le seleni, seivagana ai i latou, ia, o lea lava e, e auauai mai latou card foi aga e, e lako Visa ma lako Mastercard. Ia, talu ai o lea ua tali itula e 7, o le agaga ia o le tatou polokalame, ia, tapena fiafia lou taeao, aua ne i faalavelaveina lava se mea e osofaia oe i lenei taeao, e faaleaga ai lou mafaufau ma faaleaga ai lou taeao manaia, ia, ma lou taeao aulelei. Tatou le itula e 7, ia, ona tatou see mai lea, ia, i le uluai faasalalauina atu o tatou tala fou mai Vaifanua, ia, mo lenei vaega o le taeao, ia, pei ona tapenaina ma fofogaina atu e le Susuga Matoaina Isaako. Talofa lava i lenei taeao ae alo mai o se faaopoopoga o tala fou mai Vaifanua. I tala amata, o le maota na oa i le tofa Tama a Aiga ma Tuaa ua mavae, ua loa foi tausaga o tuufua, ae ua toe faatulai mai o se nofoaga fou i Tiafau. Lea ua fai ma laumua o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua igoa foi o le Maota o le Faatuatua. E $1.5 miliona tala le faatupeina atoa o le galuega, sa nafa lava ma se tasi o sui o le Vaega Faaupufai. Foia i le Atua le viiga e ona le malosi uma lava, o ia e au i le faaneetaga, o le poto ma le malamalama, o ia te ia mea uma. A o le faatauvaa e tulai atu ai, e fai ma leo se auauna vaivai, Pao Construction, Design and Build. E foe atu ai ki o lenei galuega i lau Afioga le Taitai o le Malo, faapea le Vaega Faaupufai, ua iu ma le manuia faamoemoega o le tatou Vaega Faaupufai. O le Aso Toonai na mavae nei na tatala ai le maota, ma na auai mai ai matafale 25 o le FAST mai i vaega eseese o le lalolagi, faatasi ma matafale mai i itumalo e 51 i Samoa nei. O atunuu uma o lo o i ai faalapotopotoga o tagata e lagolagoina le Vaega Faaupufai, ua i ai o latou potufono faapitoa ma ofisa i le Maota o le Faatuatua i Mulinuu. 51 itumalo Samoa, o lea ua i ai lona ofisa tutotonu, ua i ai lona potu atoa, 51 nofoa. Corporate Conference Room, 51. E fono uma ai itumalo e 51 o le atunuu. Ua i totonu foi o le tatou maota lea, le ofisa tutotonu mo le tatou matafale atoa i Aotearoa Niu Sila. Patipati mai Niu Sila pe a outou i nei, e aofia ai Aukilani, Wellingtone, Karaisitete, Hawke's Bay, outou uma, o lea ua i ai lo outou ofisa tutotonu o le tatou fale lenei. Faapena foi Ausetalia. Queensland, Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Perth. Ia, ma Ausetalia atoa, lea foi ua i ai lo outou nofoaga tutotonu i totonu o le tatou maota lenei. Amerika Samoa, Hawaii, Amerika atoa, o lea foi ua i ai lo outou ofisa tutotonu o le tatou maota lea. Ia, ua i ai ma le vaega o le tatou maota, pe tasi lava pe lua sui auai po o fea lava o le lalolagi e omai ai le tatou aiga, o lea ua faavagavaga o le tatou maota lea. O lo o tauave pea e le fausaga o le maota lenei vaega faaleaganuu a o tau tapena mai le sailiga malo anamua. O le maa lea i luma i i, lea ua outou silasila mai, toe pau lea o le faamanatuga lea e totoe i le Tutoatasi. Le maa faamanatu lea, na saini aloaia ai e Malietoa ma Tamasese le tatou Tutoatasi. O le poufua lea e pito mai, o le poufua lena na tu le ogatotonu o le malae lea, lea na i ai le falefono lea na tala faamalosi ese i lalo. Na matou teuina lava le mea lena na ave faatu mai luma i o i le Ofisa o Faamasinoga. Lea ua toe aumai lava le poufua lea e toe faatu faatasi ma le maa, tatou te manatua ai le sisina ae o le tagavai o Samoa mai le amataga o lona tutoatasi, e tuu ai i lalo le fua a Niu Sila ae sisi ae le tatou fua o le saolotoga. 64 tausaga o le matua o le pou fua lea i luma i i. O le maota lea e pei ona outou silasila i lona atu falega i luma, o pou uma lea i luma, o original pou uma na o le fale, e le i ai se mea na aveesea. O totonu o le fale, ua momoli mai ai le uluai tagavai, na fofola i luga o le uluai kesi e le Afioga i le Fofoga Fetalai, le uluai Fofoga Fetalai o le Malo o Samoa, le Palemene. O i ina na saini ai le faavae o le Malo, ma o lea e tautau i totonu o le tatou fale le tagavai lena. Ua mautu vaega uma e faaaogaina i taimi o fonotaga, ae ua i ai foi ma le potu faapitoa mo le pueina ma le faasalalauina o mataupu e patino i le vaega faaupufai, aemaise le taimi o faiga palota. O le po lava o le Aso Toonai, na faia ai le fiafia tele e patipatia ai le atoaga o le 6 tausaga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tuuina mai le faasilasilaga mai le Ofisa o Faiga Palota a le atunuu i vaega o le a faataunuu ai le resitala mo le faiga palota a le itumalo palota o Safata Nu.2 i aso ma nofoaga. O le Aso Lulu, le aso 10 o le masina nei, o le a fai ai le resitala i le Ekalesia Katoliko i Mulivai. O le Ekalesia EFKS i Tafitoala o le a fai ai le Aso Tofi le aso 11. Aso Faraile le aso 12, o le a faataunuuina le galuega i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa o lo o i Fausaga. Ekalesia Metotisi i Fusi le Aso Gafua le aso 15, Vaiee i le Ekalesia EFKS i le Aso Lua le aso 16, ma le Aso Lulu le aso faaiu foi lea o le aso 17 o le masina nei lava, e fai ai le resitala i le afioaga o Nuusuatia i le Ekalesia Metotisi. O nisi o vaega tatau ona tauaaoina atu e i latou o le a faatino a latou resitala e aofia ai pepa fanau ma se ID e tasi, e i ai se ata e pei o tusi folau aoga, laisene avetaavale, ID faigaluega, ID NPF, po o le pepa penisione, faatasi ai ma le faamaoniga o le nofo mau po o le residency, faapea foi ma le pepa o le fanua, laisene avetaavale, pili o le eletise po o le pili o le vai, po o le laisene faiaoga aoga. Ia e tauaaoina atu foi ni faamaoniga o le suafa matai i tusi pasi matai aloaia mai le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O vaega ia ua manatu le Ofisa o le Faiga Palota o le atunuu e ao ona tapena i ai latou ua sauni e resitala mo le faiga filifiliga a le itumalo faapalota o Safata Numera 2. O tatou tala fou na mai Vaifanua mo lenei foi taeao, se isi ona faaopoopoga i le aoauli. O le taimi lua tini vaega o le taeao le ua 10 minute te ine le itula e 7. Ia, o le uluai faasalauina atu lena o tatou tala fou mai Vaifanua. Ia, e pei ona e faafofoga mai ai lenei taeao lea sa tavaneina, tuufaatasia, ia, ma fofogaina atu le susuga Matoaina Saako, ia, mai le tatou tala fou team. Lona toe faasalauina o le tali itula e 8, ia, i le taeao nei. Ia, o lea foi ua matau atu i fafo atu o le tatou ofisa, ia, foliga aulelei ma le matagofie, ia, o le tatou tala le tau ma le sulu manaia ai le la, ia, tulaga pei ona i ai. Faatalofa atu i le faatalofa atu i le afioga ia Agaseata Muaimalae, soifua manuia lenei taeao fou. Ia, alofa atu le lau mafuta atu i Aukilani, Niu Sila, faafetai tele lau afioga Agaseata, ia, manuia tele faiva ma tiute lenei aso. Ia, o lea ua ta le 11 o i Amerika, ia, po o le malo tele. Faatalofa atu foi i le susuga ia Nuu Faumuina, ia, taeao manuia, malo le soifua Nuu, manuia tiute ma faiva lenei aso. Faatalofa atu, ia, ia boss, afioga Sagapolutele, faatalofa foi i le faletua ia Dav, ia, aemaise foi le nofo a alo, malo le usu, manuia tele lenei taeao. Faatalofa atu foi, ia, i le le susuga ia Talaimanu a Beni, taeao manuia, lea lo mafuta mai Maui i Hawaii. Ia, faatalofa atu foi i le tou fai Maui i nai i le motu malulua o Aotearoa Niu Sila, ia, po o le atunuu malulu. Malo lava le soifua manuia, manuia tele, ia, tiute ma faiva e pei ona i ai, ia, lenei vaega o le taeao. Ia, o le isi vaega e ao ona faamanatu i le tatou polokalame, ia, tali lau malu o le taeao. O lea ua o pea i maota ia le mea lea o le a, o le, le mea lea, le mea lea o le vaisalo. Ia, lea ua maua ai le malu o le taeao, ia, o le vaisalo. Ia, lea na ou fai tatala atu tulou le taeao ma le faafofoga mai. Ia, ua leva ona lausu mai. Fai atu ou te savalivali mai le vaveao lea na ou sau ai i le tatou ofisa. Ua leva ona ready ia, ia, ia le mamalu o le atunuu, ia, i latou e tapenaina le malu o le taeao. Ia, o le taimi la lenei, na ona e usu mai lava, po o na ua e agai mai i te faigaluega, ia, na ona e sau lava faatau, ia, a la ua, a la ua maea ona tapena lelei, a, lelei, mamā lelei le faatinoina, leai ma se mea e faaletonu, a, ia, tulaga na e pei ona i ai, o matou la na ia i inei i Samoa, a, ia, ua, e le gata, e le na o le talafatai o Apia, so o se vaega e oo ai i afioaga i tua, ia, ua fai ai lava latou a, a nai tamai maketi foi gale i luma e maua ai lava le $1 e uma ane le aso maua le $10, maua foi le cash power o lena aso latou ia. A, ia, faatalofa atu foi i le tatou maketi i Fugalei, ia, i le afioga i le Tamaitai Pule ia Utu Faasili, ia, aemaise foi le Susuga Sua ma se latou ofisa, e i ina le vaega le ACC, ia, faatalofa foi, ia, i le loaloa o le atunuu, ia, le aufai poloka, a, le itu o meamata, ia, o le itu o mea taulima, o le itu o fualaau taumafa mata, o fualaau aina, o fualaau faisua, ia, aemaise foi o le itu lea i le tapaa Samoa, le itu o teufugalaau, ia, o le tele ma le anoanoai, ia, e maua uma lava le tatou maketi i Fugalei, ia, aemaise o le tatou maketi i Savalalo, ia, faatalofa foi i le mamalu o nai ave taavale, ia, i lenei vaega o le taeao, ia, i tiute ma faiva, ia, aemaise, ia, o femalagaaiga tau amata, agalelei le Alii, ia, i galuega ma tiute. Faatalofa atu le susuga ia Shane, ia, aemaise foi sa latou aumalaga le Mutele i Salafai, ia, tulaga e pei ona i ai lea sa tau faaataata atu e tatou tala fou lenei taeao, ia, se tasi o tulaga e pei ona i ai ia faamoemoega a le itumalo faapalota Safata numera 2. Ia, e pei ona taoto ai le fuafuaga, ia, mai le tatou Ofisa o Komisi o Faiga Palota, ia, i le faiga palota laitiiti, ia, a le itumalo Safata numera 2, but o lea ua taulimaina, ia, le tala lata mai nei o le report i le tala i le tamu o le tatou atunuu, ia, i lenei vaega o le taeao seia tatou ia, morning Manuao, talofa e. Malo le usu. Ia, vai se malu taeao wai. Ia, wai manaia la sa le loga ua le tatou team lea le Susuga Shane, Susuga Isaia mai Susuga Manuao. Ia, le lo mafuta mai latou i Mutele Salafai, ia faamoemoe o le tatou Malo. Ia, le foi e i ai a tatou faasalaga tuusao. Ia, faamoemoe foi lea lea na tatala aloaia pe na faalauiloa ai taiala. Ia, o le manuia faasafua ma le tamaoaiga o le tatou atunuu, ia, i le isi 5 tausaga, 2026, 2027, agai atu 2030, 2031. Ia, lea foi la ua maea i nei ituma nei, ia, o lea ua faasee atu le Motutele i Salafai, ia, se i faailo foi, ia, po o a ni finagalo o le tatou Motutele i Salafai i tulaga pei ona i ai. Ae o le tatou report nei o le Tala o le Tau, Faamatalaga uiga louloua o le tau numera 4 mo ogasami o Samoa lea na faamauina e le Ofisa o le Vaai Talo 5 i le vave o nei le aso 71 Iuni 2026. Lamataiga mo ogasami o lo o faamalosia. O faamaumauga lata mai mo ogasami o lo o atagia ai le maualuga o galu mauma e oo atu i le 2.5 agai atu le 3 mita le maualuga i ogasami o Samoa. O peau mamafa o le ea e faatupulaia i sifo o Niu Sila o lo o agai malie mai i sasae ma aumaia savili e feoloolo faasoloina malosi o le tuaaloa, savili mai saute sifo i luga o le atunuu. O nei savili malolosi faatasi ai mauma mai i saute e tumau ona faatupulaia le maualuga o galu ma e ono sili atu i le 3.5 mita le maualuga i se taimi o le aso. O savili malolosi e faasolo ina faatupulaia le agai atu i le faaiuga o lenei vaiaso, ia, ma o le a faasolo ina siitia ai le maualuga o galu, sili atu i le 4 mita le maualuga. O lea o fautuaga mo ogasami ua avea nei ma lapataiga ina ia faamalosia mo ogasami uma o Samoa. Aafiaga e ono aliae mai ai e sousou ma tatafe au o le sami. Ia, o le ripoti lona fa lena, po o faamaumauga lona fa lena, ia, o faamatalaga uiga louloua o le tau mo ogasami o le tatou atunuu, ia, e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Very blessed good morning once again, Samoa. Here's our marine civil wind information. This is recorded at 5 o'clock on this Thursday early morning. Marine warning is now valid, and the latest marine observations indicate waves and swells heights between 2.5 or 2.5 meters to 3 meters across Samoa's marine waters. An intense high-pressure system centered west of New Zealand is gradually moving eastward while directing moderate to fresh to southeasterly winds across Samoa. These strengthening winds, combined with approaching southerly swells, will continue to elevate wave heights across all marine waters, potentially exceeding 3.5 or 3.5 meters for today. In addition, strong southeasterly winds are expected to develop by the weekend, with wave heights likely to exceed 4 meters. As a result, marine advisory is now upgraded to warning level for all marine waters of Samoa. Potentially matter for Samoa, strong currents with very rough seas. And our next severe weather information will be issued at 5 o'clock this Thursday afternoon. Ia, o le ripoti lata mai lena o le tala o le tau, ia, mea foi ona faafofoga le tatou atunuu, ia, tulaga pei ona i ai. Ia, lea la ua tatou i ai i lapataiga. Ia, aemaise lava o le tulaga i le tilotilo atu, ia, i nisi foi o vaega o lenei lalolagi e fesuiaiga ogaoga o le tala o le tau e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Faatalofa foi ma faamalo atu le usu, ia, i le pulega ma le aufaigaluega o le tatou ofisa o le Vaaitau Peninsula ma nei, ia, lea ua taoto le aotelega o le tala o le tau, ia, mo i tatou. O fea lava la e aga i ai lenei aso, ia, a o le mea taua lena e ao ona tuuina atu ai le tatou tala o le tau, ia, e silafia uiga ma aga o le tau pe lanu a lenei aso tofi. Ia, ae faafetai i le agalelei o le Atua, ia, e leai lava se mea e soona gase, e leai foi se mea e soona paʻō i lenei taeao, ia, tulaga pei ona i ai le tatou tala o le tau. 20 minute lea ua tea nei le itula e 7, faatalofa atu se vaega sia nei tatou paaga, tatou see atu lea i tatou musika o le taeao. Ia, faatalofa atu i le susuga ia Marie Leota Alosio. Ia, o lea la e faapea mai Marie, ia, o lea ua tea le fa, lea la afa le fa i le vaveao i o i Brisbane, Australia. Faatalofa atu le susuga ia Tofa Matapo'o Tofa Vaa. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao lea o loo mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Manuia lenei aso Tofa. Faatalofa atu ai foi ia Saimai Taimai, soifua manuia i lenei taeao. Malo lava le soifua manuia, manuia lou aso. Susuga ia Tepora Unasa, good morning. Ia, manuia tele lenei taeao. Ia, tatou see mai se tatou faafiafiaga, vae foi o le tatou polokalame, ia, o le Talavalava Samoa i Faalologa, ia, a le kamupani a le Fexco, i lenei taeao. Faifaimalie mai lou taeao, fai foi te amata o le ta le 8, ia, lea lava e tele le taimi, faifaimalie mai, ia, ma tautuana foi ia femalagaaiga i luga o alatele, tautuana lou saogalemu, ia, tulaga e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Ia, tatou see mai lea, faafiafia atu le aufaipeese nei a Soo Falemoe. Agi mai ai e se matagi Na te momoli atu lau tali I le ua ou manao i ai Faapei o fetu e susulu mai Tofia fai oe ma umanamea Nei oʻu lagona ua faavalea Nei oe o le rosa ua. Ia, lena o le faafiafiaga na lenei vaega le taeao mai le Avevese Soo Falemoe te le tuuna oe te alu. Ia, se i vagana ua e sogi mai ia te au. Ah, masani ai lava nai fanau e faatofala aemaise lava la tamai sikonti laiti foi na e le aoga. Ah, ia, e sau loa mami, e sau loa daddy mai, ia, nofo loa po o ai la e nofo pe la e nofo laua ma ma nana le fale. Ah, ia, e i ai la taimi o i le po ua rush mai ia tatou le aufaigaluega. Fakekei atu fai mai, mami, mami, kisi, kisi, blow kiss. Ah. E faapena foi ia tatou le aufaigaluega. Ah. O le isi tagata sole, e pei ke ia lea pei e ma e sogi lona toalua pe a oo mai faapea ia laua lea ua drop mai ia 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 le falefaigaluega a ia faamavae aua e tatou e le iloa mea tutupu a ia na uma loa lea ua tupu mai se faalavelave fai mai e o lana toe sogi lava lea le taeao ana le na maua mai ia lena a ia faatalofa atu i le faatalofa atu le susuga ia si ou uso ia Ruta o Kesene Utupo ia taeao manuia sis manuia tele lou aso aemaise foi le pulega ma le aufaigaluega a le Lands and Survey ia malo le galulue malo le alausu tiute ma faiva lenei taeao le susuga ia Eti Lisiake ia lea o lo o mafuta mai ma Salatoaiga nai Savai e Lefaga ia good morning mafuta atu i Savai ia manuia tele lenei taeao faafetai brother manuia tele lenei aso ia le susuga ia Katrina Lafautele Galu soifua maua manuia lou aso ma tiute alofa atu mai Aukilani Aotearoa. Faafetai tele lava Katrina, manuia tele tiute ma faiva lenei taeao. Faatalofa foi le susuga ia Orepa Tagaloa, good morning from Sydney. Ia, lea ua 25 minute te i le 4 le vaveao. Manuia lou aso. Faafetai. Ia, tulaga na e pei ona i ai. Nai a tatou paaga foi o lo o mafai ona maua mai a tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi. Ia, malo le soifua manuia. Fea le vaega o le lalolagi nei, ia, na e te i ai, po o na ua e usu i galuega ma tiute, po o lena faatoa e alafai mai, ia, tapena ma sauni, na e tapena nai fanau i aoga, ia, aemaise foi faatalofa atu i nai a tatou paaga i Amerika Samoa, ia, nai a tatou uso o le motu i Sasae, malo le lauuso le taeao nei o le aso Lulu ia te outou. Ia, malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Ia, o lenei foi vaitau le tele o faauuga, faauuga aoga, ia, aemaise lava foi la o Amerika Samoa, ia ma le Malo tele o Meleke, ia, e pei ona faagasolo ai ia faauuga. Ia, ua tele foi ina tilotilo atu i luga o upega tafailagi, ia, le mea o le manaia o le amanaia o le tamaitiiti ae faaiuina ma le manuia ana a. E i ai le isi alo na tamaitai Amerika Samoa o tilotilo atu ai, so le faiga o le faauuga i le agai uma ane le aiga a, ia, ua tau fai limalima faatasi uma le faatinoga o le faauuga, ia, a sia foi tama fanau o le latou aiga, sia foi alo o le aiga a. Ona faapea lea, oh, this is o le mea tonu lava lea e tau o le lagona foi gale ua matuai malie atoatoa le loto o le matua. Ah, ia, e tele ia o le challenge mo nai fanau. Ah, ia, nai fanau aoga, ia, aemaise o lenei taimi o lea o lo o faagasolo suega, matuai fai ai i lou best. Ah. Fai mai tala a le matou tinā matua, mai tala a lou tinā ai, aua e toatele ia o le au aoga o le matou fale. Ah, mai tala si lou matua mai, ia, matuai tuu i ai, aua e te faatali se i fai lau best i le suega foi lea mulimuli i le final exams. Ah, e fai la nisi o nai a matou fanau le tapena i suega foi ia le tausaga 8 ma le tausaga 12. Ai tala lou matua, aua le faatalitali faatoa fai lau best i le suega nga le Year 8 ma le suega o le SSLC. No, fai atu lava lau best i le taimi lenei. Ah, ia, manaia foi ia e toe lifi ai i luga, ua i ai le isi tamaitiiti foi nga le i ai lona manatu. Fai mai, e, ia, o au ia, o lou lava lea tulaga o lalo i le 20. Fai mai, ia, e mea sili lava le maua ou faailoga, a fai loa le tamaitiiti foi nga le na maua mai lana faailoga i lalo le Year 6, faasolosolo mai ai o le faailoga, ia o le O le tamaitiiti o mauaina le faailoga, ia, o le toaga e aumai ia laulau e ofofi ai le laulau ma le kesi a le faiaoga, o le tamaitiiti foi e le misi le teu fugalaau i lea taeao ma lea taeao. A. Ia, afai e i ai la le manatu faapena o le tamaitiitiga, mai e leai, o laga ia lea faailoga. A. Ia, ae atonu foi e aoga le uunai atu o nai matua, ia, ma le, ma le faifaimalie atu o nai matua, ia, e faifai lava lagona i le tamaitiiti lena, aua e i ai lava le isi tamaitiiti faapena, a, e i ai lava le isi tamaitiiti matuai le fai lava se mea aoga, ae e i ai mea foi na e lelei ai, lelei i tulaga tau taaloga, ia, e lelei i tulaga foi na le tau practical, a, ia, e i ai foi lava le isi tamaitiiti e matuai le iloa lava fai se feau i totonu o le fale, a o le api la ma le peni, matuai polofesa, a. Eseese uma lava taleni ia i nai outou alo ma nai a tatou fanau. Ae talofa atu le susuga ia Ata Tino i Fili, ia le lo mafuta mai Alaska, malo lava le soifua manuia lenei vaega o le taeao. Ia, o tulaga e pei ona i ai ia le faalavelave i Filipaina, a, ta vaai atu ma le alofa. Tele o nisi tausaga na tuanai atu, ia, e le gata o mafuie na afaina ai le tatou atunuu, a o nisi foi o vaega tetele o le lalolagi, but faatoa ou vaai lava lea i se mafuie e matuai ou matamata lelei, ia, te vaai atu ua alo faapenei, a, ua matuai, matuai salue lava, matuai luelue lava le laueleele, ia, i le matautia ma le malosi o le mafuie i Filipaina. Mautinoa mai lipoti i luga o upega tafailagi, ia, ua i ai soifua ua maumau, ua i ai foi soifua ua faoa, ia, ona o le malosi o le mafuie lea, but faafetai mafai ona faasaoina ma sefe uma mai le toatele o le soifua, ia, aemaise lava foi o le toatele o nai fanau aoga. A, ia, o la ua lako experience ina le tulaga lea, la foi la ua teu malu ai o latou loto, ia, o le isi taimi toe tupu mai ai se faalavelave faapea, ia, a o la ua latou iloa lele mea e tatau ona fai. E aoga foi mo tatou, a, ua lea na tau tilotilo atu ai, na o galūlū a le mafuie i i sailini foi na le ua tulou le taeao ma le faafofoga mai ua feei sailini foi ia faailoilo. Ia, a o uma i fafo, a, ia manatua la fale a la atunuu, ia, a laitiiti se fale o le fale fogā falesefulu, a, tele o fogā fale a taifia sefulu agai i luga, ia, o fale aoga, fogā faletolu, fogā falefā, a, ia, lea na vave lava ona aumai i fafo nai alo ma fanau aoga, aumai uma lea i luga o le, o le malae foi lea e taalaelae e leai ni vaega i ai, agai ese ma, o le mea lena na ou learn mai ai, agai ese mai ma totonu o fale, a, a solo lava la le fale ia solo e toe mafai ona toe fau le isi faleoo ma le isi faasee, a, ia, ae agai uma. A o le taimi la lena lea ua, lea ua, ua, ua i ai uma nai fanau i luga o le malae, ka vaai atu ua lue faapenei, a, ua matuai lue lava le alu a le mafuie. Pea lea oka, matautia, a, but faafetai lava lea sa mafai ona faasaoina mai le tele o le soifua. Ia, e le popole nisi i fale ma taavale ma tele o mea totino o faaleagaina o le tamaoaiga e mafai ona toe fau, e mafai ona toe maua. Ma ta faafetai le tele lava ina faasaoina le soifua ma le ola o nai tagata. Ia, o lea foi atunuu, a, le iloa po o la ua la e gafaina i o ia, ia Luisa ma, a, ia ma Mamamena ma le vaega foi gale lea na le momoe ai foi tatou i le isi vaitaimi, a, le iloa po o lea na tau fetuli ai i o la vaega ia. Lea i o i Manila. Ae talofa atu le susuga ia James Talagi, taeao manuia, Radio 2AP, manuia tele le tautua ma le auaunaga nei aso fou, faafetai tele lau susuga James, manuia tele foi lenei aso lau susuga ma le aiga. Talofa atu le susuga ia Fili, Filiat, lea o lo o mafuta mai Sini, ia, i lenei taeao malo le soifua manuia. Ia, e tele a tatala, e le mafai ona tuua i lalo le mamalu o nai a tatou paaga ia e mafuta mai luga o le tatou live. Talofa atu le susuga ia Tamara Mikaele, talofa and good morning. Ia, i lenei taeao fou malo le uso manuia tiute ma galuega o lenei aso, God bless. Faafetai tele lau susuga Tamara. Ia, manuia tele foi tiute ma faiva o lenei aso, faamanuia le Alii. Talofa atu si ou uso ia Ailoga Vaoga, soifua manuia, ia, i le nei vaega o le taeao. Malo le folau lagima, Ia, matagofie lenei aso, viia le Alii, faamanuia le Atua i tiute ma galuega o lenei aso, alofa atu, God bless. Faafetai sis, alofa atu foi mo oe ma nai o tatou aiga uma lava. Ia, faatalofa atu le tina ia Moomooga, ia, aemaise foi o le uso ia Seta, o Naila, o Ola, ia, faatalofa atu foi le tuagane ia Stevie, sa latou aiga, talofa atu ia Nee, Lokeni, o Mia, ia, talofa atu, malo le soifua manuia lenei taeao, manuia tele lenei aso. Faatalofa atu le susuga ia Lupe Matasila, le sa mai fea, good morning, malo le soifua manuia, ia, lenei taeao faalogologo atu i Howick, Auckland, ia, ua fai lava si maatiati mai o le malulu lenei taeao. Alofa atu manuia tele polokalame, faafetai tele lau Afioga Lupe Matasila, ia, o le molimau lena a. Niu Sila, Ausetalia, a vaega o Amerika, ia ma le tele o atunuu o lea ua matuai tetele le malulu i le taimi lenei, talofa e. Ia matou ia i nei, ia vaeane le taeao, na o le taitasi lava a, ia na o le taitasi lava lavalava. Ia a o outou, ia la ua i ai le mea foi gale, ia ua ese ia le tai tolu, tai fa, tai sautuafa lavalava e fai, ia alu atu ai ma le ofu mafagafaga, alu atu ai ma le sikafu e taai ai le ua, alu atu ai ma le pulou foi na le mafagafaga e pupugi uma ai ia le, ia le, le ao ma, ma, ma fofoga, a, ia o kōkigi lima, o kōkigi vae, a, ia. Talofa e, ia, malo lava le onosai, a, ia, a pelepele lelei lo outou soifua, ia, ona e, e fai lava si maatiati o le malulu, ia, e pei ona molimauina lenei foi vaitau. Alofa tele atu, a, Lupe Matasila ma si outou aiga, talofa atu le tina ia Lita Seiuli, malo le uso, ia, lea o lo o faalogologo atu i Matautu i Apia, manuia tele tiute lenei aso, faafetai tele Lita, manuia lou taeao, alofa atu mo le tina. Ia, faatalofa atu foi le susuga ia Ata Tinofili, ia, lea o lo o mafuta atu i Alaska. Ia, malo lava le soifua manuia, manuia tele tiute ma faiva e pei ona i ai lenei aso. Tatou see mai se tatou faafiafiaga, ia, o tatou e fai lava ma tatou o i a tatou musika. Ah, ia, e vavae foi foe o le tatou polokalame, ia, i lenei vaega o le taeao, fai mai ia pauga ta'i logo i pule, e pala le maa, ae le pala le kala. Ia, o le feau taumolimoli ia le tatou polokalame, maua lou fiafia, ah. Fai sau tala manaia e lifi ai i luga le loto o le isi tagata, ah. Put a smile on your face, ioe, ia, pe, pe sau lenei vaiaso, ia ua faaletonu le tala o le tau, le tala o le siren, ah. Ia, o la e maua lou fiafia, o le vitute lelei lena ma le pelekifasi lelei lena. Maua lou fiafia, ia e faatino ai au galuega ma au tiute o lenei fale. Le iloa pe ke sau i le fale leai sau tupe ae e oo mai i nei ia te au o fai atu, tago i lau tupe lea. Faleula e o mai a, o mai a, o mai tātou o. Se i tātou, se i tātou whalongo, i upu, i upu o le malo. O loua tau whalo, o, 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 faleula, faleula e o mai a, o mai a, o mai tātou o. Se i tātou, se i tātou whalongo, i upu, i upu o le malo. O loua tau whalo, o, o, o. Aloha, mālō ni, ko au ko Vane Toloa, ma talitonu au e aho e ma aho ia mai la e vā i tātou. Kae fakalogologo mai, te 2AB tēnei. 5, 40 a mo, Mulinuu. Pei o se paopao peupea i luga o peau. O au o Tuiavii Faleolo Savelio, i nei lau faatoaga i Sataua e faalogologo atu le 2AP le alaleo Samoa. O le taimi le watine vaega o le taeao lea ua toe 14 minute le toe na talia ia o le itula e 8 i le tautua ma lauunaga nei le siufogo Samoa le 2AP lenei taeao fou. Ia faatalofa atu a whaina faatoa ki mai lau le teo faafofoga ia i le siufofoga o le atunuu le 2AP tatou auaunaga masani a mo wha mo Zena Radio App ia aemaise le tatou a feiloaiga i luga o le ea ia i le faaaogaina o nei fola i luga o le initaneti o le Facebook ma le YouTube. Ia malo lava le soifua manuia. Fai foi na ua e toa i taunuu lou fale faigaluega, malo le usu, malo le onosai. Ia, faatalofa foi ma faamalo atu i se vaega sia sa fitaituga ma galuega ma tiute o le pogisa, ia, po o le po anapō, sa e tofa ma o tatou malōlō, ia, o lea lava sa faatino le latou tautua, malo le onosai, malo le tauatai, ia, agai atu i aiga, lava lelei sina malōlō saili malosi, ia, auā le toe faaauina o tiute ma faiva, ia, i se taimi o le afiafi ma le po ananei. Faatalofa atu le susuga ia Pouoa Pouoa, faafetai, faafetai tele lava mo le polokalame, faamanuia le Alii, faafetai Pouoa, manuia tele lou aso. Ia, lea o lo o mafuta mai ma se latou aiga i Brisbane i Australia. Ia, faafetai, God bless. Faatalofa atu le faletua ia Margaret Cowley, Lupo Vaelua. Ia, malo lava le soifua manuia Margaret i lenei taeao. Malo le lauusu i tiute ma faiva e pei ona i ai, ia, lenei aso fou. Faatalofa atu le susuga ia Faasee Aukuso, talofa. Taeao manuia, ia, manuia tele lenei aso, faafetai tele lava a Faasee, ia, manuia tele tiute ma faiva e pei ona i ai, ia, lenei vaega o le taeao. Ia, faatalofa atu ai foi i le mamalu o le tatou atunuu, ia, i latou na e mafuta mai, ia, ae, ia, aemaise lava nai tamā ma nai tinā, ia, e faalogologo mai ai a latou a 2AP, ia, ae e le iloa e se toeaina fai le mea lea sa eu ma ka mai ai le a, ia, a la e mafuta mai tona maota ma laoa, faatalofa atu foi i le ai o lau matutua i nai Mapuifagalele ma Pulotu i le Mutele i Salafai, faatalofa atu i tonu so o se maota gasegase, ia, e le gata i Tuasivi le Mutele i Salafai, aemaise foi o le Motootua, Tumua nei, falemai faaitumalo, ia, po o nae foi te faafofoga mai tonu lo maota ma lulaoa, ia, ua alafai mai foi lenei taeao faale-atoatoa foi le malosi o le tino. Ia, malo lava le onosai, ia, lelei lava ona vave ona vaai le fomai, a mai sao ai lau fualaau, ia, lenei foi vaitau, o lea lava e taavilivili lava faapea le faamai, ia, o nai tamā ma nai tinā matutua, ia, o le au malolosi ai tatou le fai mai o kākou e malolosi, ia, ae le fiki ai le mai ia tatou, ia, e oo lava i nai whanau, ia, tulaga na, ia, malo lava le onosai. Pei o le taimi lava lea e, o fili ai o le tino, ia, o le taimi e oo mai mai o le tino, ia, ba te faafetai i le Atua, ia, ua ala mai foi lana faamalologa i galuega fomai o le tui, ia, o le fualaau, o le IV, o le vailaau, ia, ma vaega uma faapena. Ia, faamalo foi le pito laau a nai alii ma tamaitai fomai o le au tausi soifua, ia, ma i latou uma lava e faia le tapenaga lea o le tausia, ia, o oe pe a e gasegase, ia, faamalo i lau pito laau. Faatalofa atu i so o se falelaga o le tatou atunuu, le Mutele Salafai, Tumua nei, afai na e le maua tatou faasalaga tuusao o le tatou faalelega pepe lea sa faatinoina i le faamanatuina le 64 tausaga o le tatou atunuu, lea le i leva atu nei, le amataga o lenei masina, ia, o le tulaga na faisi tele, faisi tele, ia, o falelalaga, o komiti tumamā, komiti a tinā ma tamaitai, ia, faatalofa atu, afai foi na ua usu lenei taeao, ia outou faiva alofilima masani, lau afioga le matua uu, ia, ma lau auseepapa, ia, malo, o ai foi na e faitaulaga lenei aso na e, ia, o le mea masani lava, ia, aua e pei e tau faaiuiu loa le aso, ia, ua uma se poka se loomatua foi gale, aua e so o se falelalaga lava, e i ai lava le, e i ai lava le loomatua e le lalaga e le, ae pei o lona tiute, ia, o le fai poka malie, fai tala malie, Ia, e pei o le loomatua na e, e i ai lava lana aikia faapitoa foi lea e faafiafia ai, e a vaai la le vave o le o kamakamailima o le matua uu ma lana auseepapa. Ia, aua foi, ia, e le gata i le gā e faafiafia, ia, ae pasi mai le koko, pasi mai le vaiinu, pasi mai le, ia, o lea lava ou te pesepese atu lava, o lea lava i ai lava ia tatou le tele o le fuata moli, ia, i le taimi lenei o lo o so o se vaega o le talafatai o Apia nei, ia, o afioaga ma alaalafaga i tua le e oo atu ai tatou faatauga moli, ia, i lenei vaitau, aua a uma atu foi le fuata moli, ia, ua le toe ai foi, faatalitali foi lea seia faatoa oo mai lena tausaga le isi a tatou fuata. Faatalofa atu foi, ia, afai foi o lena ua fai sina tuai mai po o lena ua maua oe le poloka i luga alatele, ia, o le vaega taua lava lelei le fesootaiga. Aga vili mai au boss, ia pe meli mai boss, Ia tuai laitiiti atu lava ia ona o e lelei le fesootaiga foi gale ia aua ne i i ai lava se vaega e te oo mai i le ofisa ua tea le 9 ia ae e pei e faata-rock atu le pupula a boss ia oe. Ia afai foi ua tuai, e tatou i ai lava auala e fai ai mea foi gale i te i a boss kuʻikuʻi atu lana good morning boss. Lau koko e sili a lenei taeao. E a lau pepa panikeke lea lenei taeao e. Tali lau malu o le taeao ia. Faamalulu atu foi ua ta tuai mai ia ua le mafai ona ta mai se text ona la na ave mai le taavale. Ua e vaai, se o tatou e e i ai le mafaufau o le isi tagata foi gale fai mai, fai mai ia, a o le lelei o fesootaiga. Ia, tulaga e pei ona i ai ia lenei taeao. Ae afai o gae on time mai, e leai se mea e te popole ai fua. Se mea e te popole ai fua, le uiga o lau faamatalaga foi gale. Ia, aua ne i, aua a oo mai loa foi ua tuai, ia ua pei o se avega mamafa lou folifoli mai e te sau i le tatou ofisa. Ia, i lenei taeao. Faatalofa atu Ash Lefulefu Matiseni, soifua manuia, lea o mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Ia, malo lava le alausu, malo foi le soifua manuia, manuia tele. Ia, tiute ma faiva e pei ona i ai, ia, lenei vaega o le taeao. Ae e i le tatou faasalalauga faapitoa lenei, faasalalauga o le suafa matai, o le a taoto ia a o se fuata upega mau, o paia apoapogata Samoa i ou paia faaleaganuu, o paia faale-Malo, tainane ou paia faale-talalelei. O mamalu lava ua popo auā e le mafai taulia e se matou upu lou fua lavelave auaugata, tulou, tulouna lava. Ae o le a faapito ausili ia se leo lenei faasalalauga ma le agaga faaaloalo e faasalalauina ai suafa matai tulafale o le itupaepae o le suafa Futialo mai i Suli o Futialo Kolai, Suli o Asoiva ma Suli o Selafina i le afioaga o Levi Saleimoa, auā le susu o Alo Malietoa, afio Sa Tilialo, alaalatai Luatua, ia, ma le Gautaala ma le mamalu o le Faletolu. O suafa matai tulafale ua faasalalauina. O Lupe Saomalo, Lupe Mua o Maota, Lupe Tau o Lealaseu, Maota Alii, Maota o Tofiga, Naaloa o le Seuga, Pule o Maota, Seugalupe Malii, Seulu le Matua, Tua o le Vao. Ma o le a fuafuaina, ia, le sao e matau o nei suafa ua taua i le aso 26 o le masina o Tesema o le tausaga nei 2026, faia lenei faasalalauga ma le agaga faaaloalo tele. Faafetai o lo o sainia e Futialo Solaua, Suli o Futialo Kolai, Suli o Asoiva ma Suli o Selafina. Ia, se tasi na o tatou faasalalauga e pei ona i ai, ia, i le nei foi vaega o le taeao. O le isi tulaga e pei ona faagasolo pea i le taimi lenei, o lo o faagasolo ia tulaga foi ia o le galuega resitala, ia, mo le itumalo Safata numera 2, ia, e pei ona faatino ai ia le faiga palota laitiiti. Ia, lea la o lo o faagasolo le galuega resitala, ia, a le Ofisa o Komisi o Faiga Palota. Ia, pei ona amatalia le aso ananafi, ia, lea na, o le aso ananafi lea na faatautai ai le galuega resitala i ina le Maota o le Ekalesia Katoliko i Mulivai Safata. O le aso lenei, aso Tofi 11 Iuni, le taoto i le fuafuaga o le Maota o le Ekalesia EFKS i ina i Tafitoala. Ia, afai na misi lau resitala ananafi, agai atu i ina le EFKS i Tafitoala, lea o lo o faatino ai le galuega i le aso lenei. O taeao le aso Faraile, aso 12 o le EFKS i ina le afioaga o Fausaga. Faasolo atu lea i le aso Gafua o le vaiaso fou, aso 15 Iuni, o le Maota o le Ekalesia Metotisi i Fusi. O le aso Lua, aso 16 Iuni, o le Maota o le EFKS i Vaiee, ia, ona faamaea lea o le galuega resitala, ia, i le Ekalesia Metotisi i Nuusuatia i le aso Lulu o le vaiaso fou. Lea le i amataina i le taimi lenei, amata le afa le itula 9 i le taeao, ia, ona faamaea lea o le ta le itula 4 i le afiafi. Lona uiga, ia, ua tele le faamama avega. Talofa foi i le afioga i le Komesina o Faiga Palota, le afioga ia Tuiafelolo, Alexander John Stanley, ia, aemaise foi o le mamalu o le aufaigaluega, ia, le afioga ia Patea, aemaise foi le afioga ia Tiaitoau Tagata, ia, ma le loaloa, le afioga ia Seu, ia, malo lava le onosai, ia, o lea ua faamama avega le tatou ofisa o le Komisi o Faiga Palota, e agai atu latou i tua i tatou afioaga ia, ia, e sefe ai lo outou agai mai ma lo outou sau ai o lau penisini, ia, i inei, ae lelei lava lou talitali mai pea ma lou lavapapale mai, ia, o lea e masii atu ma agai atu le tatou aufaigaluega, ia, i tua i outou maota ma outou laoa. Ia, i lenei vaega o le taeao, tatou see mai se tatou faafiafiaga lea, ia, talafeuga ma le tali itula e 8, ona toe faafofoga lea i le toe faasalalauina atu o tatou Tala mai Vaifanua, faafifia atu lau pese aloau mai Amerika Samoa, e sili lava si mea magomago e maua ma le filemu, ioe, a maua le panikeke kālā lenei aso, viia le Alii, a leai foi ia se mea, ia viia le Alii. Talofa lava i lenei taeao ae alo mai o se faaopoopoga o tala fou mai Vaifanua. I tala amata, o le maota na oa i le tofa tama a aiga ma tuaa ua mavae, ua loa foi tausaga o tuufua, ae ua toe faatulai mai o se nofoaga fou i Tiafau. Lea ua fai ma laumua o le vaega faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua igoa foi o le Maota o le Faatuatua. E 1.5 miliona tālā le faatupenga atoa o le galuega, sa nafa lava ma se tasi o sui o le Vaega Faaupufai. Foia i le Atua le viiga e ona le malosi uma lava, o ia e au i le faaneetaga o le poto ma le malamalama o ia te ia mea uma. A o le faatauvaa e tulai atu ai, e fai ma leo se auauna vaivai, Pao Construction, Design and Build. E foe atu ai ki o lenei galuega i lau Afioga le Taitai o le Malo, faapea le Vaega Faaupufai, ua iu ma le manuia faamoemoega o le tatou Vaega Faaupufai. O le Aso Toonai na mavae nei na tatala ai le Maota, ma na auai mai ai matafale e 25 o le FAST mai i vaega eseese o le lalolagi, faatasi ma matafale mai i itumalo e 51 i Samoa nei. O atunuu uma o lo o i ai faalapotopotoga o tagata e lagolagoina le Vaega Faaupufai, ua i ai o latou potufono faapitoa ma ofisa i le Maota o le Faatuatua i Mulinuu. 51 itumalo Samoa, o lea ua i ai lona ofisa tutotonu, ua i ai lona potu atoa, 51 nofoa. Corporate Conference Room, 51. E fono uma ai itumalo e 51 o le atunuu. Ua i totonu foi o le tatou maota lea, le ofisa tutotonu mo le tatou matafale atoa i Aotearoa Niu Sila. Patipati mai Niu Sila pe a outou i nei, e aofia ai Aukilani, Wellingtone, Karaisitete, Hawke's Bay, outou uma, o lea ua i ai lo outou ofisa tutotonu o le tatou fale lenei. Faapena foi Australia. Queensland, Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Perth. Ia, ma Australia atoa, lea foi ua i ai lo outou nofoaga tutotonu i totonu o le tatou maota lenei. Amerika Samoa, Hawaii, Amerika atoa, o lea foi ua i ai lo outou ofisa tutotonu o le tatou maota lea. Ia, ua i ai ma le vaega o le tatou maota, pe tasi lava pe lua sui auai po o fea lava o le lalolagi e omai ai le tatou aiga, o lea ua faavagavaga o le tatou maota lea. O lo o tauave pea e le fausaga o le maota lenei vaega faaleaganuu a o tau tapena mai le sailiga malo anamua. O le maa lea i luma i i, lea ua outou silasila mai, toe pau lea o le faamanatuga lea e totoe i le Tutoatasi. Le maa faamanatu lea, na saini aloaia ai e Malietoa ma Tamasese le tatou Tutoatasi. O le poufua lea e pito mai, o le poufua lena na tu le ogatotonu o le malae lea, lea na i ai le falefono lea na tala faamalosi ese i lalo. Na matou teuina lava le mea lena na ave faatu mai luma i o i le Ofisa o Faamasinoga. Lea ua toe aumai lava le poufua lea e toe faatu faatasi ma le maa, tatou te manatua ai le sisiina ae o le tagavai o Samoa mai le amataga o lona tutoatasi, e tuu ai i lalo le fua a Niu Sila ae sisi ae le tatou fua o le saolotoga. 64 tausaga le matua o le poufua lea i luma i i. O le maota lea pei ona outou silasila i lona atufalega i luma, o pou uma lea i luma, o original pou uma na o le fale, e le i i ai se mea na aveesea. O totonu o le fale, ua momoli mai ai le uluai tagavai, na fofola i luga o le uluai kesi e le Afioga i le Fofoga Fetalai, le uluai Fofoga Fetalai o le Malo Samoa, Palemene. O i ina na saini ai le faavae o le Malo, ma o lea e tautau i totonu o le tatou fale le tagavai lena. Ua mautu vaega uma e faaaogaina i taimi o fonotaga, ae ua i ai foi ma le potu faapitoa mo le pueina ma le faasalalauina o mataupu e patino i le Vaega Faaupufai, aemaise le taimi o faiga palota. O le po lava o le Aso Toonai, na faia ai le fiafia tele e patipatia ai le atoaga o le 6 tausaga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tuuina mai le faasilasilaga mai le Ofisa o Faiga Palota a le atunuu i vaega o le a faataunuu ai le resitala mo le faiga palota a le itumalo palota o Safata Nu.2 i aso ma nofoaga. O le Aso Lulu, le aso 10 o le masina nei, o le a fai ai le resitala i le Ekalesia Katoliko i Mulivai. O le Ekalesia EFKS i Tafitoala o le a fai ai le Aso Tofi le aso 11, Aso Faraile le aso 12, o le a faataunuuina le galuega i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa o lo o i Fausaga. Ekalesia Metotisi i Fusi le Aso Gafua le aso 15, Vaiee i le Ekalesia EFKS i le Aso Lua le aso 16, ma le Aso Lulu le aso faaiu foi lea o le aso 17 o le masina nei lava, e fai ai le resitala i le afioaga o Nuusuatia i le Ekalesia Metotisi. O nisi o vaega tatau ona tauaaoina atu ai i latou o le a faatino a latou resitala e aofia ai pepa fanau ma se ID e tasi, e i ai se ata e pei o tusi folau aoga, laisene avetaavale, ID faigaluega, ID NPF, po o le pepa penisione, faatasi ai ma le faamaoniga o le nofo mau po o le residency, faapea foi ma le pepa o le fanua, laisene avetaavale, pili o le eletise po o le pili o le vai, po o le laisene faiaoga aoga. Ia tauaaoina atu foi ni faamaoniga o le suafa matai, i tusi pasi matai aloaia mai le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O vaega ia ua manatu le Ofisa o le Faiga Palota o le atunuu e ao ona tapena i ai latou ua sauni e resitala mo le faiga filifiliga a le itumalo faapalota o Safata Numera 2. O tatou tala fou na mai Vaifanua mo lenei foi taeao, se isi ona faaopoopoga i le aoauli. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo, aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Taimi lua tine vaega o le taeao lea ua 10 minute te ine le itula me 8 hea lena. Talofa ma le laufofoga fiafia. Ia, i lenei taeao ua maea le toe faasalalauina atu ma le toe tuuina atu ia o tatou talafou mai Vaifanua. Ia, na sa tapenaina ia ma tuufaatasia fofogaina e le susuga ia Matauaina Isaako mai le tatou vaega o talafou. Ia, sona faaopoopoga le tala 12 i le aoauli o le aso. Ia, toe faatalofa atu ia se vaega foi sia ua amatalia tiute ma faiva o lenei taeao, ia aemaise o nai kamupani ma pisinisi, faalapotopotoga tumaoti, ia ofisa faale-ekalesia, aemaise latou e amata galuega o le talevalu. Malo le uso, faatalofa atu tina Vailoa ma se latou aiga i nai Nofoalii, ia faatalofa foi le uso ia Onsi ma se latou aufaigaluega i ina le John Sam Matautu. Malo le alausu ia i tiute ma faiva o lenei taeao. Talofa atu le afioga ia Malo, aemaise o le uso ia Dove, ia le tama ia Antema, ia aemaise o se latou ofisa i ina le LTA Vaitele. Malo le tauatai i tiute ma faiva e pei ona i ai ia lenei taeao. Ia fai foi na ua aga mai luga i le alatele ua maua oe le poloka, ia o le onosai lava. Talofa atu i alii malu o le Malo, ia i latou tiute fai, Ia, aua lava le taumafai ina ia faasoasoa le mai femalagaaiga, ia, aua le saogalemu, ia, toa e taunuu foi ma le manuia i ofisa. Faatalofa atu i le susuga ia Talofa Fualaau Fitu, taeao manuia, ia, lea o lo o tu mai i tai, tai lava, faamanuia le Atua i tiute, tiute ma faiva alofilima o lenei taeao, lea o lo o mafuta atu i Aukilani, Niu Sila. Faafetai lau susuga Talofa, manuia tele tiute ma faiva. Ia, o lenei aso, talofa atu le susuga Tofilau Tuala Esera Botasi, taeao manuia, malo le soifua. Ia, malo foi le lagi e mama. Ia, viia le Atua lenei taeao. Ia, ae o le aso lenei, le aso Tofi. Ia, lea e i ai le tatou fuafuaga foi lea lea na malaga atu ai le tatou Malo i le motu tele i Salafai ananafi, lea la e taoto le fuafuaga nei o le ta o le 10, pe le i ta foi le 10 nei i le taeao, ia, ona kolosi atu ai lea o tatou faasalalauga o le motu tele i Salafai i le tatou maketi i Salelologa. Ia, mo le faamoemoe foi lea e pei ona ou pisapisa atu ai i le taeao, o lea ua maea ona faalauiloa i Tumua nei le tulaga foi lea, ia, o le faalauiloaina faalauaitele o le taiala mo le lumanai manuia o Samoa 2026 2027, ae agai atu le 2030 2031. Le pei ona tatala aloaia, ia, i le aso Gafua o le vaiaso lenei. Lea foi la na taoto ai le fuafuaga a le tatou Malo lea sa faataunuuina i le aso Lua, ia, i ina le hall a le Ekalesia EFKS i Fasitootai. Ia, lea na toatele foi le mamalu o le atunuu na agai atu i ai. Malaga loa lea o le tatou Malo i le motu tele i Salafai, ia, i le aso ananafi lea la e fuafua o le aso muamua nei mo Savaii, ia, o le ta 10 i le taeao, faatino ai le tatou faalauiloa lea, ia, i ina le maketi i Salelologa, pe ua ae le tofa, ia, aemaise lava o le afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o Tupe a lo tatou atunuu, ia, aua e pei o le Matagaluega o Tupe, le afioga i le Minisita, le afioga i le Tamaitai Sui Palemia, ia, o le Ofisa Sili ma le Matagaluega o Tupe, ia, pei o latou ia lea o lo o taulamua, ia, i lea foi faamoemoe taua le tatou atunuu. Ia, faatasi ai foi la ma le lalago o le tatou Malo, ia, ina ia ogatasi vaega ia, ia, ma mautinoa lona lelei, ia, o le agaga o faalauiloa, faamatalatala auiliili ma faailoa, ia, ina ia silafia uma e le tatou atunuu. Manaia ia o le se tasi o vaega na ou taofia mai le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia po o le Taitai o le tatou Malo, o le faasoasoaina ma le lufilufiina o le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ia, o le galuega na fai faatasi uma lava a tatou. Which is ua talagona ai foi la lea le taua ma le amanaia. Ia, tulaga foi la lea, aua o lea e valaaulia uma ai lava ia fono faavae, ia, a lo tatou atunuu. Ia, e, o le ituaiga mea foi lena le faalauiloa atu, ia, ia, o le finagalo lea, o le finagalo lea, o le finagalo lea, a. Ia, ua iloa foi upu masani i le atunuu, o le tele o sulu e tele ai figota. Ia, ae pei o le tulaga lena, o nei la le ta 10 i le taeao, ia, lea o le a amatalia mai ai le faalauiloa lea e tapuvae tasi i le maketi i Salelologa. Ia, agai ane i ai, tatou i le motu tele i Salafai, agai ane i le maketi i Salelologa, ia, ne i te i foi ua e oo ane i ai e tuufesilisili, po o le a lea mea e kumukumu mai ai i, a, o le kumu mai i, aua e i ai lava tagata faapena. Ia, o le faalauiloaina lena o le tatou taiala, ia, mo le lumanai o le tatou atunuu, ia, lea e faatinoina le tatou maketi i Salelologa. Ia, ona oo loa lea i le aso taeao, taeao le aso Faraile, o le faalauiloa lona lua lena mo le motu tele i Salafai. Ia, ta foi la le 10 i le taeao, lea o le a faatinoina i le Maota o le Fono Faavae, ia, i le afioaga o Sasina. Ia, lea foi e valaaulia ai Fono Faavae, ia, mai le itu Alataua Sisifo agai atu i Gagaifomauga Nu.3, ia, ma le Gagaemauga. Ia, ae fai, aemaise foi o so o se tasi lava o le atunuu, ia, le motu tele i Salafai e avanoa, agai ane i ai, faalogologo foi ma faafofoga, ia, e maua ai foi lou silafia ma maua ai lou malamalama, ia, i tulaga e pei ona folasia, ia, ma talanoaina i la lea tulaga lelei, ia, mo lo tatou atunuu. Ia, ia, alu, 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 ia, ae aua ne i toe lagona le faasiuleo foi nga le fai mai, ia la au ke le iloa, o fea mea e oso mai lea mea, ma lea mea. A o le taua lena, ia, o lea lava ua agai atu i tua le tatou Matagaluega ma le tatou Malo, le paia o le tatou Malo, ia, ma le maualuga o le tatou Malo, ia, i afioaga ma alaalafaga, ina ia momoli lelei atu lou finagalo, ina ia e silafia, ma ia e malamalama. Ah, tulaga na e pei ona i ai. Tatou polokalame faamanuiaga o soifua ma aso fanau, afa le itula e 8 i le taeao nei. Ia, lona uiga, ia, afai foi e i se faamanuiaga o soifua ma aso fanau, ia, po o si ou aiga, nai ou alo, po o sau uo, po o sau friend, good friend, ia, tuuina mai lau feau tusitusia i luga o le tatou 2AP Facebook page, tatou 2AP YouTube channel, ia, ona faitalia lea o le tatou polokalame, ia, ma tolaulauina atu, po o le a foi se aso faamanatu, ia, se aso faailogaina. Faatalofa atu le susuga ia Lita Plunkett, ia, well done. Ia, faafetai tele lava, ioe, malo lava, malo foi le alausu i tiute ma faiva e pei ona i ai, ia, lenei vaega o le taeao. Tatou see mai se tatou faafiafiaga, vae foi o le tatou faasoa ma le tatou talanoaga, ia, i lenei taeao. O le sao o le ovevese, malosi o le nuu. Ia, faatalofa atu ai foi puleaga mamalu alii ma faipule, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le malosi o le nuu, le autinifu, ia, le au nofo fale kama foi ngā le soia mai ia le taeao, e pō ala e soia, ia, ngā o le kia i ai o le TV, ngā e alu aku le tatou polokalame foi lea ata tamaiti, ma aoga le whanau le tatou TV9, le ala ata le malo. Ia, pe ki foi ai ua o le isi, ia, e musu ke le lakalaka aku se tamaitiiti i lana Facebook la e matamata ma le tatou live, ia, na o kia i ai o le polokalame tamaiti, ia, e faigofie la ia o latou ia, ia, e taumafa lau, e tali lau malo le taeao. Le O le faafiafiaga lena lenei vaega o le taeao, ia, ina ua 23 minute lea ua tea nei le itula e 8 i le tautua ma le auaunaga a le Siufofoga o Samoa le 2AP. Manatu lea ua amatalia suega a le toatele o nai fanau, ia, aua o lea e faagasolo latou suega foi lea le ogatotonu o le tausaga. Ia, faamalo lava i nai fanau, faatalofa atu ai foi i le pitolaau, ia, a nai alii ma tamaitai faiaoga, ia, e pei ona i ai, ia, malo lava, ia, aemaise o le pitolaau a nai matua, momoli nai fanau i le taeao, piki le aoauli pe a tuua o le lunch, e ese le lunch foi lea e fai mai le fale pe omai faatau, ia, ae ese foi le tupe e tuu i ai e aua saga ice pop foi lea i le taimi o le malologa. Ia, malo le uso, manuia tele, ia, suega a outou le fanau lenei foi vaega o le taeao. Ia, faatalofa atu o lea ua aga mai ia le tofa ia Faasootauloa Aniceto Savelio, ia, aua foi le tatou polokalame, ia, o le a foi se tulaga i le tatou faasoa, ia, i lenei taeao. Malo le soifua, malo foi le uso i lau tofa Saleaula. Ia, faamalo atu Fili, ia, aemaise foi o le tatou atunuu ua tatou aulia foi lenei aso fou ma lenei taeao fou. Faapena foi ona ua usu le toatele. Sau lava nei i luga o le auala e le o vaai atu foi lele ua tau le pisi mai taavale. Ia, ia. Ua sau la, la e soa e le isi taavale, le isi taavale i gala i soa foi e le isi kama, le isi kama. Ii, ua maua e le isi kama, le isi kama. I Lalovaea i luma o Frank, ia e le o se aua o solomuli atu, ia, a la e sau le isi taavale o mai e. Ia, la ua ae o lau gā ia vaai e i le pisi tele. Ia. Tailo i o ai o kau le feoai taavale o le isi penisini pe a. Ia leai, o le, o le, o le, o le vaega foi nale lea ua ou maitaua Faasoo. Aua lea na fai lau tala le mamalu o le tatou atunuu ma nai a tatou paaga foi lea mai moa mai. Taimi lea na ou usu mai le vaveao, solo le taimi nga lea ua pisi mai ai. O le taimi la ua fai si tele o taavale i luga o le alatele. Vave. Ioe, o le taimi la na lea ua tulituli mai ai le toatele. Ia aemaise o le taimi foi ngale o tua o le 6, tua o le 7, ia manatua la lea faatoa e sau kia le 8. Ia, o le tulaga lena, ia e pei o la ua, aemaise o le faagasolo suega a nai fanau. Ia o la e tele lava ina tulituli mai le taimi na le taeao. E ia aoga la ua fai suega. Ia, ia. A o le isi aoga ua o le matou a matou tamaiti la ua o i Savaii ua uma latou suega i le NUS. I, i, i. O la ia i isi vaega o le NUS la e faagasolo. Ia. A o matou tamaiti ia o kia fai mai o matou le la o i Savaii ua uma matou suega. O fai atu ia amuia outou pa ia la la ua o i Savaii ma aumai ni moli. Pei, e fai lau tala Faasoo, pei lava la ua tuai atu outou. E sao, o nisi o aoga a ia kolisi maualuluga, ia le, o le vaiaso muamua nei o suega faamaea, o le vaiaso nei ma le vaiaso fou. Ia, a o le tele o nai alo ma fanau foi ia i gauta i le University Aoao a lo tatou atunuu le Papagalagala, ia o lea ua maea suega a nisi. E sao la Faasoo, e i ai le isi au tamai tama ga, ia e lavea i le vaega foi gale le au kamuka. Lea lava. E sao ai, ua ogatotonu foi le tausaga latou ia ua. Ioe. Aua e pei o le teleaga e na le lua lava pao, na le pao o le ogatotonu ia ma le pao o le faaiuga. Faaiuga. Mea o suega. A ia la i suega foi ia i se aoga e a fa atu ata e fa foi suega. E i se aoga e faapena. Alo atu. Tele lava e na le lua. Alo atu lau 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 kenge lea o Grace ananafi. Ua ananafi na sue le Samoa. O fai atu, ia, fai atu loa le tala lou matua, ia, malo lava, malo lava le sue lenei aso, e mai le suega. A mai le tala lou matua, kua ai polo feua le mea lea na fai le Samoa. O fai atu, e a, fai mai sole, fai atu o Mr. Lasi, o le susuga o le faiaoga le faia le latou Samoa. Fai atu o Mr. Lasi sole, ese a mea na, ola le faigata o mea, ae talanoa mai la, o mea o le aganuu, o mea ia faa-Samoa ia, ia lea fai atu, ia onosai, a. Tele lava o tamaiti sole lea fai atu, ia. Fai mai e faigata ia le Samoa e faigofie i Igilisi. Ioe. O le, o le, e sao lelei lava. E sao lelei lava lena, lena saunoaga ma lena faamatalaga. Tele o tamaiti ia, ia aemaise foi, o nisi tamaiti, Samoa, ia, a ua le avea le mataupu o le Samoa. E i ai, e i ai tamaiti faapena. Ia, ave le Igilisi aua lea ua tele lava ina amata mai aoga maualuga foi lea o fea sao lava le vaega na e te target e ke fia ausia, e ke fia leoleo, e ke fia fomai, e ke fia, ia, o gaga'i sao lava lea, vaega le art, vaega le science, vaega le commerce, Ia, a o le tele la na o nai fanau le iai. Ia, o ananafi la na le na sue le mataupu o le Samoa. O nei la, o nei la e sue ai le best subject a alii faasoo. O fai atu loa e lau teine lea o koe suaku, o le a le mataupu taeao? Anapo na, o le a le mataupu taeao? Fai mai, Mom, o lau best a taeao. O le a? O le maths. Ia, le isi tamaiti uma e oo lava i suega la e alu pogisa. Ioe, malo le atunuu, malo foi i nai fanau aoga, malo le pitolaau a faiaoga, ia, malo foi le folau i ia ua tatou taunuu mai foi i lenei aso Tofi. O vave le vaiaso. Ia, o vave foi lenei vaiaso latou ia. Ia, faapea foi le gasologa o lenei masina. Ou te iloa o le o mea tetele lava ia ua uma o lenei masina ia o le tatou sisigafua. Ia. Ia, lea ua tatou faagasolosolo e e i ai nisi o vaega o lea e faagaoioi ai le Malo o lenei taimi. Ia. Ae faagasolo mea o latou faalauiloa foi o taiala o le Ia. Ia, o taeao e Savaii pe a. O nei, o nei, o nei le Aso Tofi. Ia, nei le faalauiloa muamua mo Savaii le faatinoina le maketi Saleloga. Ta le 10 le taeao nei. Ia, o taeao lea agai ai o i a. I Sasina. Ia, o manaia a, aua e afai e i ai se vaega foi lele o misi, ia pe i ai se vaega foi lele se faafesili, a, ia, tele le avanoa o lea e maua ai le avanoa o le Malo o lea e asiasi atu i tua ia ma faagasolo atu ai a latou polokalame i tua e taua tele. Aua leaga e atu ai se isi itu o le talanoaga ia ma le faafuafuaga foi lele o le atinae o le atunuu. Ia, ia. Lea foi e fou ia le tauaofia o le Palemene i le vaiaso fou. Ia o le a tagofia ai foi ia Tala o le Tupe lea ua uma ona fofola. Ia o le mea o lea e faatalitali ai le toatele. Ia ma le tatou $2 miliona foi lele lea e tatau ona sau ai. Ioe, e sao lelei lava faasoa aua o manatua foi le alu le tatou poloketi foi na le, le tatou polokalame foi na le o le miliona faasafua mo le manuia lautele o le tatou atunuu. Lea la e tele ina tofa ma saunoa i ai ia faauluuluga o fono faavae, ia aemaise foi o tofi a faipule i totonu o lea itumalo ma lea itumalo. Ia, i le tulaga la, lea foi la sa i ai nisi o faatalanoaga i le tufatufaina foi lea o le faamanuiaga $150 i le fesoasoani, ia, i le toe ae o nai fanau i aoga. Ia, aemaise foi ni poloketi foi ngale lea sa faamaea ai le, le faamanuiaga muamua. Ia, o le tele la o itumalo, o lea e faatali uma lava i le tatou Tala o le Tupe lea. Lea o le a amata lona talanoaina i le vaiaso fou. Ia, tulaga pei ona i ai, faatalitali la ia ma le tatou poloketi o le $2 miliona, ia, ma faatali ai le taiala, aua e pei o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia, o latou na lea e taulamua, ia, e avatu foi le taiala lea e le e limataitaiina ai, ia, le faasoasoaina ma le lufilufiina o le $2 miliona, poloketi i tua i afioaga ma alaalafaga ma itumalo taitasi. O sau nei o ku i le pamoa e tau ugaʻi laitiiti i tua le sina penisini foi lele, a, tau faaopoopo ai sina $2 foi lele le penisini la e alu le taavale i le taimi uma. Ia. A o te i a lava e pulai utu mai le sa o le isi sa e masalo e faatumu, a, tua le umi tua o le o le sa si toeaina na tutu mai le isi itu. Ia uma faatumu. Ae toe utu ma ka mea o paelo ma le tua o le, a, o le pusa toeaina. Pe le ua ave ma le spare. E se o le paga o a o ia ua fai ua tatou talanoa i aua pei o ananafi ai lea na sau ai le mea foi o le toe 40 aso o le penisini. Penisini ea po o le kiso? Toe 30 aso o le kiso, ia toe 60 aso o le kalasini. Aua o lea na vaavaai atu e pei o la e tau fua agai i le aso 4 o Iulai na e sau ai le vaa suauu. Le sau ai le vaa la e po o le vaa e ui mai i Singapore, a nuu mai nei i Samoa i le aso 4 o Iulai. Ia o i ina la le fua i ai aso foi e, a, le suauu tau faasoasoa le i ai nei. A, o lona uiga mai ia toe 40 aso o le, o le penisini, a, toe 30 aso o le kiso, ia ma le toe 60 aso o le, o le tama foi lele o le kalasini. A, le fua la atonu e E oo atu i le la taimi talosia, e oo atu i le masina fou, ua taunuu mai ai le vaa. Taunuu mai le isi vaa. Ia, toe faaopoopo mai ai se isi vaega tele o le suauu latou leaga o lea e talanoa i ai le toatele. Ia, lea foi e fai ma faamanino mai pea e le tatou Komiti lea o le Komiti lea latou te talanoaina ia ma latou mataitu foi le tulaga latou ia o faalavelave faafuasei. Ia, ae aemaise ai o le tau faasoasoaina. O le mea lena lea e i ai tatou i le taimi lenei, ia o lea e tau faasoasoa ia le tulaga latou o le penisini ma le suauu, ia lena foi ua pasi atu i luga o mo mea o fesootaiga televavave, o leitio, televise, o nusipepa, ia le tulaga latou, ia e pei ona i ai fuafuaga i lenei taimi. Ae o le tala lena, ia talia ai le vaa lea e sau mai, tatau ona taunuu mai i le amataga o le masina fou, ia ua fai fai le fuafuaga latou ia Amerika lea na osofai ai Iran, ia o lea lava ua, aua e pei o i ina le mafua mai ai, o la e poloka lava le alavaa lena le Strait of Hormuz, ia po o le Hormuz, ia po o le Hormuz, i ina Iran, ia ma le Peninsula o Alapi, ia faapea foi le Vaifagaloa latou o Persia, ia o ina la e poloka mai, o la e poloka, e fiu lava Trump e fai atu e tatala, ia, ia o lena, pei o ina le afua mai ai le faafaigata o le tatou lalolagi latou ia o le suauu. Ia o tatou i lenei vaitau, fai lelei lau sa, fai ua e vaai atu ua alu i lalo, ia tau tuu i ai sina 20 foi lele e toe faaalu laitiiti ai i luga. O le aikia na Faasoo. E, o le aikia na sa fai. Ia, aemaise la o le vaiaso lenei, o le vaiaso foi lea, vaiaso o le seleselega. Ia, e lelei lava, o le toatele na lea ua ta faalogo i ai. Fai mai ia na tau me'i lava foi gale o le gila i lalo, ia toe tulei ai sina, e alu i luga. Ia, o le tulaga na faamalo, ae faatalofa atu i le aufaigaluega foi lea so o se pamu penisini. O le vaiaso ea lea na tea lea na ou alu atu ai i le taavale a le matou aiga o alu atu afe le pamu utu, a. Ia, manatua la, ia, o lea ua ta masani lava e utu loa aua e i ai le faasisilaga foi lena fai mai silasila lelei i le taimi e utu ai lou sa, a. La la e ta tilotilo lelei lava i le alu foi lea, le uaki foi lena lea e tau mai ai ua fia lita, fia le tupe la ua alu, a. A o le mea lea e fai atu ai lau tala, a, o le, o le, o le aufaigaluega, a, o le, o le pamu penisini, a, ia, te i lava lou faalogo atu, a ua sei le mea foi lea o le pamu, a, fai atu, sole, se toe tuu lelei i totonu, tātā lelei, aua e i ai nai fasi mea na e sinasina ai, a, fai atu, e tuu pea i totonu, ioe, fai atu, tātā lelei faasinasina pea sina mea i totonu. Ia, o nisi na vaega foi lele e tatau foi ona i ai lo tatou atunuu, ia, ma tau fua ai le fegasoloai aemaise o femalagaaiga i ma mea o taavale afi. Ua manaia le matou auala laupapa la i gauta i Uakusema la i gauta i Moamoa alii Tafu. Ua la ua tatala. O ou vaai atu. Ioe. Tele o le tagata foi na mai ava. Lau tama foi na le fai kapisi ma so lea ou vaai atu na le puepue. O Maiava lea na ou iloa ai. Na ou iloa ai la ua tatala le tou auala laupapa. Luga atu o maua i Maiava. Ioe. E, sole au a ko le manaia sole. Manaia o le maualuga, a. Ia, toe fai le piko foi le le savavali ai, a. E, E i ai le piko o le auala e savavali ai. E manatua la, e lua. La ua tala la le piko i uka. A o le isi vaega la masalo ua lata mai pe toe tasi pe toe lua pe toe tolu vaiaso toe tala ma le isi la i tai mai. Tama la na le oso mai, oso mai tua i le usapia le fua. E, e. Ia leaga o gauta tele mo mea o Ia, o saikolosi foi nai. Ma, ioe. Ala i se auala na manaia. Manaia, manaia aua e, o le o le o manatua Faasoo. Ia e tele ana e faanoi mai, e tele foi na a, na e le saofia mai i tulaga foi na lea aemaise. Ia ona e pei o le alofaga lava lea o le auala laupapa a, fai mai se faamolemole ua pa le vai ua ua le sao atu a. Manaia, manaia e aua e le isi auala la e fai i o i le afioaga o Malie, Afega. Ia. Ia, ou te iloa foi ua latalata ina maea lena poloketi po o lena galuega tele, ia, aua foi le faaleleia o auala o femalagaaiga, fegasoloai ai lo tatou atunuu, ia, ma nisi lava vaega o le tatou atunuu o lo o faagasolo ai mea nei o auala aua ia le tulaga o femalagaaiga, feafioaiga masani e le tatou atunuu. O le isi tulaga faasoo lea e pei ona talanoa mai ai ia upega tafailagi. Ia, nai minute na se i mavae atu nei, lea talatalanoa ia Trump. Ia, a lea foi koe faapea mai Trump, ia, o nei se taimi o le aso lenei, o le a koe osofai ai foi Iran. Ia nga, lea e, leaga lea ma talatalanoa ma Donald Trump. Wa langa e, wa ko ngafi e nga fanga i lalo e Iran le helicopter a leoleo a, ia, a le vaega na Amerika. Se ukale i loa sole. O kama foi lea o Trump e ioe nei, ae o kaeao, fai mai leai o ke le ioe ngo le ai. O ua pei ua fesasiaʻi faapea le mafaufau o le toeaina. E fai atu, a fai atu, a le na fai mai ananafi e, leai ou te le i fai atu faapena. Ae ke iloa alii Vaso, e ala foi na faapena le mafaufau o le toeaina. Se o ana tama ia i lalo. Ah, leaga foi nale, e ese, e ese le leo a lana tama lea i luga i Kutamakau, ese foi le tuualalo a le alii lea i luga i Tuagavale, ah, lea la e, a uma faasaga i isi toeaina faasaga i i, ah, faasaga i i, faasaga i i. Ah, ua leva ona folafola Trump, koe, koe tasi le vaiaso uma le mea lea, le mataupu lea, ah. I, i. Ia, la ua leva ona uma lena vaiaso e tasi, o la e folafola, koe tasi le vaiaso lea koe uma. Ia, lea foi toe sau le isi folafolaga lea nei. Lea fai mai, lea fai mai o se taimi foi o le aso, o se taimi nei. Ia, tatou talitali la, a, a tulimataia pea. Ia, tulaga ia. O lea lava e fefaloai lava faapea, pei ona lausilafia e le toatele, ia, le tulaga e pei ona i ai, ia, ia taua ia i nei atunuu tetele o le tatou atunuu, a, e pei ona i ai. Ia, o le tulaga lena, ia, aemaise foi la o Isaraelu, ia, o Lepanona, ia, o le aso nafi, ia, lea na lipotia mai ai agai foi osofaiga fitafita Isaraelu i totonu o Lepanona, fasiotia ma faaoo ai le soifua 17. Ia, i totonu o Lepanona. Ia, po o fea o i ai lau tama o Zelensky? E le i toe onoono mai lava i luga ia Uncle Zelensky. Ia, o nai atunuu o la e tau saili le filemu, a, atunuu o lo o i ai pea ia tulaga latou o feteenaiga, ia, ma tulaga o taua, ia, pei ona tatou molimauina. Faatalofa atu ia Michael, i le tatou vaega lea i o i Niu Sila alii Tafa. Susuga ia Michael, ia, o le tatou foi lele o aiga, a. Ioe. Ia, ma le fetalaiga ia Maui, a. A le fetalaiga ia Maui la i o i Niu Sila. Ia, malo a, pisi a Niu Sila i le latou palota lea o le a fai sole. Ke iloa, o le ola leaga o le tagata lea o Maui. A le fai mai alu e fai lana siaki. O le alu e fai lana palota. Ioe. Ia, aua leaga o tagatanuu o Niu Sila sole, a. Ia, faatalofa foi le uso ia Fam. Tauva ai le isi mataiga lea o Vaivasa. Tauva ai ma le isi mataiga le Palemia nei o Uisigave Maulu Motootua. Maulu Motootua. Ia, e i ai foi tamaitaiga i le afioga ia Sepulona. Ia. Ia, vaega uma na. E o le toatele lava o le Pasefika na e, ia, talosia, talosia aua e, o le isi mea, ia, a na saunoa mai se Vaega Faaupufai foi lele, o le a fai le free visa, ia, o le malo tou Ia, aua foi la e pei o le vaega na lea o lo o taumafai ai le afioga ia Nae. Ia, ia. Tau, tau faaofiofi atu lava ma tau faanoinoi atu lava le afioga ia Nae. Ia, o le tulaga na, e le gata o Samoa, a o le Pasefika atoa. Ia, manaia o nisi o tusitusiga foi ia faasoo i luga o upega tafailagi a nisi o tagata e i ai tusitusiga o vaai atu ai o tagata Fiti, ia, o tagata Cook Island, la e ta'u mai lava e tagata ia ona ia mai fea mai fea, fai mai e manaia, o lea la e tatau ona opogi uma le Pasefika, e le na o Samoa. Ia, aua o le mea sao lava lena, e le na o Samoa lea e fight ai ia ma taumafai ai ia le afioga Anae. Ia, o lea e taumafai mo le Pasefika atoa. Lona uiga la afai, ia, matuai manaia lava. Ia, aemaise o tulaga foi ia taimi e tutupu ai tatou faalavelave nai o tatou tauaiga, ia, aua e tau apalai le visa o le matai, ia, aua e, o le mea sao lava ia Faasoo. A tupu mai le faalavelave i Niu Sila faataitaiga, e magagao lava Niu Sila e alu atu le matai Samoa i inei e fai le faalavelave. E tau ona faapea leai, ia ua e alu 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 soalaupulega ma talanoaga, fai mai leai, vaai po o ai e totogia le matai e tatau ona sau ia, pai ma lafai, e tatau ona i ai ia, e sau ia le matai la i o Samoa, sau le sao o le aiga e sau e fai le faalavelave lea. O le tele o vaega faapena. Ia, aua o lea ua manuia nai o tatou matua, ia le sitiseni foi lea, lea ua tele ina faamanuiaina ai nai o tatou matua ia, Ia, ae pei la o le vaega lena lea o lo o tuitui pea e ana ai le faitotoa, ia, o Niu Sila, ia talosia, ah, talosia ia, ia tafa le finagalo ma faafaigofie, ia, tulaga e pei ona ona i ai lo tatou atunuu, ia, faamuamua mai lava tatou, ae tuu ai pea lau vaega la e Fiti ma Faifai malie lo tatou atunuu i le amataga o lenei Aso Tofi i tiute ma galuega, ia, aemaise foi o nai fanau i aoga, tapuaiga a le atunuu i maota ma laoa, ia, faafeiloai atu foi ia te outou, malo le soifua manuia, aemaise foi o taitai o lo tatou atunuu, le aufaigaluega totofi, ia, faapea foi ia le aoaotetele o si o tatou atunuu. Ia, o le isi lea ua taunuu mai i le taulaga nei o Apia, o isi la ua agai i faatoaga, ia, o nisi la e i luga o le vasa i femalagaaiga i le va o motu e lua, o le isi la ua amata ona tapena le matatao, ia, aua foi ia le agai i le gataifale, ia, po o fea lava, ia, manuia tele le faamoemoe latou o le tatou atunuu i lenei foi Aso Tofi. O le taua atu i le vaega o le taeao, toe 15 minute le tau na talea o le itula e 9. Ia, faatalofa atu le susuga ia le afioga ia Leiataua Teomatavui, Bercy Gersel. Kurzel, ia, o lea o lo o mafuta mai ma se latou aiga i lenei vaega o le taeao fai mai, ia, o tala lelei ia, ia, ma le aoga, faafetai le taulogologo, malo le faailo mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lena, aso 11 nei a Faasoo, aso 11 nei o le masina Iuni, ia, e le taumate foi le tatou polokalame ma le tatou Talofa Samoa, ia, e i ai lava foi i latou e faasino tonu i ai, ia, lenei aso i faamanuiaga o soifua ma aso fanau a Faasoo. Manuia tele ia latou e a. Mai foi ia se isi e faasino i lenei aso. Ia, manuia tele ia faamanatuina o soifua ma aso fanau a o le tatou atunuu. E le gata o tatou i nei, ia o tatou la i fafo. A foi latou i Niu Sila ma Ausetalia, afai o la ua aso, faatoa aso 10 outou, ia, faamanuia foi le, a o lea ua aso 11 matou. A, manuia tele ia aso soifua ma aso fanau, ia o ai foi na faaipoipo lenei aso, o la e manatua, ia manuia tele ia faamoemoega eseese, ia o lavasiga ma tutupuga e manatua ai ia lenei aso o le tatou atunuu. Happy birthday ia i latou faamanatu i le aso, latou aso soifua ma aso fanau. Ou te le iloa le matou fale pe i ai se isi o faamanatu le aso soifua i lenei aso. Ia, sa le tala foi lele, se i tatou feiloai i le fale. Ah. Ia lena, e le gata ia i latou faamanatuina soifua ma aso fanau. Ia, a o lo o i ai lava le malaga a le maliu ma le oti a faasoo. Ia, i le mamalu foi o nai a tatou aiga. Ia, tulaga pei ona i ai, a o matou ia foi e tele o matou, matou faalavelave lea i le taimi lenei, a, ia, e le o misi lava le malaga maliu ma le oti i atunuu mamao, ia, aemaise foi o alofaaga molimoli atu i nai uso ia Valelia, o Malama, Alofagia, Taape, Viliamu, o Vineta, ia, tulaga foi e pei ona i ai ona o le valaau paia a le Atua le Tama ia Talaave, ia, ma nai aiga uma lava i Mulifanua ma atunuu mamao ma Samoa nei, ia, faamaise le agaga o le Alii, ia, ona o le motusia o le mafutaga mafana, ia, ma e pele ma e maea, aemaise lava o le mafutaga vavalata ma nai matua. Ia, fesoasoani atu lona agaga, ia, e maua ai le filemu ma lagomaluina, ia, lenei taimi faigata ma tiga, ia, ona o le valavala ai ma nai matua. Tele foi nisi o, o nai o tatou tagata tilotilo atu i luga o upega tafailagi, ia, o lo o i ai le malaga a le maliu ma le oti, ia, o le fesoasoani lena a le tatou polokalame, alofaaga ma faamanuiaga, ia, aemaise foi, ia, fesoasoani lava le agaga o le Alii ia te outou i lenei taimi, ia, e pei ona i ai le valaau paia a le Atua. Faatalofa atu foi i le susuga ia Siniva Rose Lam, talofa lava, ia, malo le soifua manuia. Talofa atu le susuga ia Mene Aumale, malo lava, ia, le faamanatu, manuia galuega o lenei aso, lea o lo o mafuta mai Utulei, ia, i Amerika Samoa. Na foi mafuta mai le tatou taxi stand le i o le Fuakona i Satupaitea, Vasoo. Ia, faatalofa atu. Faatalofa atu foi i le tatou team la i Savaii. Ioe, manuia tele ia lavasiga o lenei aso. Ia, faifaimalie foi a outou fuafuaga. O mai ma mai se tatou kagakalo ma se tatou kagakamu. La e kele, la e kele le limu. Wa ka koe whai ku sao ai runga i wa mea ngā lai pise koe i se kaimi a. Ai au ala, o le kavili mai mai ma mia ia mai kai au fa mai. Kavili, vaai le vaai le ako ufi le uku aku i kuala sipi e la wali ia. Mai kaka mori ma mai ia. Ia lena a a malo lava le onosai. Ia malo afai foi na ua aga mai faatoa aga mai luga le tele. Ia o le agaga na o le afioga ia Saleaula ma le tatou polokalame. Ia maua pea lou fiafia aua ne i faaua e se isi lava mea lou fiafia i lenei taeao. Ia ae faasoo, ia taualuga maia le tatou faasoa lenei taeao ona o le tatou taimi i nisi o tatou polokalame. Ia lena, a faamoemoe i le agaga o le Atua ia ma le faatasi mai o le tatou Matai Sili ina ia liolio foi ma e ai le faamoemoe latou ia o le toafimalie ma le saogalemu o le tatou atunuu, ia a o i ai i le valaauina i tiute ma galuega e manatu o lea ua ua usu i ai i lenei taimi, ia faapea foi nai fanau i aoga, faamanuia tele le Atua i le tai ma le uta, ia aemaise foi o le ulufale ma le ulufafo o le tatou atunuu i so o se vaega, ia ma so o se tafa o le tatou atunuu, tatou feiloai pea, ia mai le tautua lenei a le 2AP. Ia lena a tou whaia faasoo tauloa Anaseto Saulio, ia ma le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. Ia tatou see mai lea i sina tatou faafiafiaga, ia o le pese nei mai lau pese Andante Fiumuas, ia tatou galulue ma manu o ao, a oo mai foi le pogisa, ia tatou malolo. Ua o fiu e fautua atu, atu i le tamaloa. E tiai o le ava, leai o se aoga. Nau le mativa ma se sae, le mea na te maua. Atoa mataua i misa, o ia ma le ava. toeaina, o fea ae usu po i ai? Se ou te alu atu po o le a sila mea e tapisa mai gatai i le fale komiti. Faalogo le vaega lua o le poloketi a le Malo, la foi ua toe tumutumu ai gatai. Manaia tele a la. Avanoa lelei lava lea se i talosaga i ai mo se masini foi lea e vili ai laau. Se iloa se faleoloa o lo o maua ai masini ia. Ui papa, ke alu sao lava la i Vaitele, i le faleoloa mo faatoaga. Te maua ai masini lelei, masini agata, o oe e ku ai. Faafetai tele lava. Ou te alu atu la i le fale komiti e talosaga i ai. Ona ou tietie loa lea i Vaitele se i matamata i ia masini. Afio mai loa ia tatou lala i Fugalei, Vaitele faapea Salelologa mo le motu tele i Salafai. Pe valaau mai foi i numera telefoni 22568 25660 faapea Salelologa i le 51316. Pe asiasi foi i luga o upega tafailagi i le matou Facebook page, Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. O le taimi lea ua tini vaega o le taeao lea ua toe 3 minute le toe na talia o le itula 9. Ia, manatu lea ua tatou oo mai i le siui, ia, o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei foi taeao o le Aso Tofi. Ia, avea lea lou faatauvaa e fai ma sui o le Pulega ma le aufaigaluega, momoli atu le agaga faafetai tele, ia, i le maualuga ma le paia o nai a tatou paaga, mafutaina le tatou faasalalauga ma le tatou faasoa i lenei taeao. Agalelei le Alii i outou tiute ma faiva, ia, o fea o le a aga i ai lenei aso, le uta ma le tai, le tagata ma lana le atiae, agalelei le Atua i mea uma lava. Ia, aemaise foi o le agaga faafetai tele lava le Afioga i le Alii Pule Amolioo, ia, o le Pulega ma le aufaigaluega a le Kamania le Fexco, ia, pea foi ona lagolagosua malosi i le tatou polokalame i lenei taeao. Faamanuia tele le Alii i galuega ma tiute fai e pei ona i ai lenei aso. Seia afa foi le 6 le taeao muamua, ta le 6 le afa le 6, ia, ona tatou toe ia foi lea le tatou polokalame Talofa Lava Samoa. Manuia foi suega a nai fanau ma aoaoga, manuia le tapuaiga a nai matua, o le tatalo le aufaitatalo. Ia, i lenei aso na tatou taumavae lea, ia, i le faafiafiaga, ia, ma tulaga pei ona i ai tatou musika lenei taeao. Talia le ta le 9, ia, ona tatou see mai lea o le sootaiga tuusao ma le leitio faava-o-Malo a Niu Sila i lenei taeao. Manuia lenei aso. God bless. Tofa soifua. Oh, Pacific Island Paradise. Shazi, Rinai, Paiva na Ocean i karim sabla, right feelings i kam lo ama masim leva blo ibla olga tala Moana Pasifika. Talofa lava. Fa'afetai, tai, tai. Sau mai, sau mai, fa'atasi. Loving you forever, sweet Poliga Matalasi. Sau mai, sau mai, fa'atasi. Loving you forever, sweet Poliga Matalasi. Ayo, Rinai. Karami play golo Samoa ya. Ayo.